Vamos a aplaudir al Señor, amén. Hesus ta akinan, ruman. Porque Jesús está presente. Ban den su kas ku alegria, ku kurason kontentu. Entramos a su casa con alegría, con corazones alegres, contentos. Hesus ta mi lus i mi salbashon. Jesús es mi luz y es mi salvación. Hesus ta e bon wardadó, nada nos no faltará. Y Él es nuestro buen pastor y nada nos Ruman, awe faltará. nochi, Esta noche ban habri nos kurason abrimos nuestro corazón pa duna reverensia para dar la na reverencia Spiritu Santu. al Espíritu Santo. Nos tin un privilegio grandi, Tenemos un privilegio muy grande, e libertat la libertad pa bin den kas di Señor. de venir a la casa del Rumannan, Señor. Hermanos, e kas ta yen di su gloria. la casa está llena de su Yen di gloria angelnan ta sinta full rònt. y también ángeles alrededor. Laga nos tur habri nos kurason. Vamos a abrir nuestro corazón. Bai, Palabra di Dios ta bisa, Y la palabra de Dios dice, unda dos en donde dos o tres o tres ta uni den su nòmber, estamos juntos en su akinan nombre, e ta. Él está en I medio. mi sa, Y yo i sé, mi sa, y yo sé Hesus ta akinan, que ruman. Jesús está presente. Hesus ta e Él es kontesta. la respuesta. Si bo tin fe awe nochi, Si tienes fe esta noche, tur kos ta posibel. todo es posible. Fe ta move montaña. La fe mueve las montañas. Konfia den Señor. Confía en el Señor. Laga nos hasi orashon. Vamos a orar. Tata, Padre, danki gracias pa bo Spiritu Santu. por tu Espíritu Santo. Danki Gracias pa bo sanger presioso. por tu sangre preciosa. Hesus, Jesús, bo ta asina bon pa nos. eres tan bueno con nosotros. Un kos nos ke bisa bo awe tardi, Una cosa queremos decirte nos esta ta tarde, stima bo. te amamos. Danki pa bo amor. Gracias por tu amor. Danki pa bo pas. Gracias por tu paz. Danki pa tur kos, Señor. Gracias por todo, Señor. Danki, Señor Dios, pa nos famia. Gracias, mi Dios, por nuestra familia. Danki pa nos iglesia. Gracias por nuestra iglesia. Danki pa nos pastor. Gracias por nuestros pastores, Por su famia. por su familia. Bo bendishon sigui nan semper, Y Señor. que tu bendición siempre los siga. Sigui habri kaminda pa nan, Señor. Y sigue abriendo caminos para ellos. Pa nan bai mas haltu, Señor Dios. Que vayan más arriba. I sigui usa nan, Señor. Sigue usándoles, Señor. Tata, Padre, awe nochi, esta noche, tur hende ku drenta den e kas. todo el que entre a esta casa No ta bai sali meskos. no saldrá Ta igual. pidi bo Dios Te pido, Dios, pa bida transformá. por vidas transformadas, Kurason kambiá. corazones cambiados. Hesus, Jesús, manifestá. manifiéstate. Bo poder den e kas. Manifiesta tu poder en tu Nos ke bisa casa. bo Tata. Queremos decirte, Nos ta Padre, stima bo. te amamos. Danki, Señor Hesus. Gracias, Señor Jesús. Nos alma ke alabá bo awe nochi. Nuestra alma te Nos quiere ke bisa alabar bo, esta Tata. noche y queremos decirte, Nos ta Padre, stima bo. te amamos. Mi Dios, Mi Dios, awe nochi. esta noche, Danki pa e krus. gracias por la cruz. Danki pa bo sanger presioso. Gracias por tu sangre Danki preciosa. pa bo presensia, Señor. Gracias por tu presencia. Sin bo presensia, Y sin tu nos presencia no por hasi nada. no podemos Pero hacer tur kos nada. nos por den Kristu, Pero todo lo podemos en Cristo ku ta duna nos forsa. que nos fortalece. Awe nochi, Señor, Esta noche, Señor, e servisio este ta den servicio bo man. está en tus manos. E ta maravioso. Tú eres maravilloso. Awe nochi, Esta noche nos ta deklará declaramos sanashon, sanidad, liberashon, liberación, salbashon salvación i mas ku nunka, Señor, y más que nunca, libertat libertad den bo spiritu. en tu espíritu. Mi Dios, Mi Dios, laga nos permite tuma tempu que tomemos el tiempo pa honra. para honrarte, Paso bo ta asina bon pa nos. porque tú eres tan bueno para Oh nosotros. Spiritu Santu, Espíritu Santo, nos mihó amigu. nuestro mejor amigo, Bin, ven, bin, ven, bin, ven, manifestá. manifiéstate, Bo poder manifiesta tu i bo poder unshon fresku. y tu unción fresca Kai riba nos awe nochi. que baje sobre nosotros Oh esta Spiritu noche. Santu di Dios. Espíritu Santo de Dios, Yuda nos, Señor. ayúdanos, Señor, Enseña nos, Tata, y enséñanos, kon pa Padre, alabá bo, cómo alabarte, kon pa stima bo. cómo amarte, Paso abo ta bon. porque tú eres bueno. Awe nochi, Señor. Esta noche, Nos Señor, a bini. Venimos kontra tur spiritu ku ta kontrario. en contra de todo espíritu Nos ta contrario reprende tur kos ku no ta di bo Tata. y reprendemos todo lo Ku ta que no bin pa viene de hòrta e ti, palabra di Dios. que viene a robar la palabra de Dios Ku ke stroba e mentenan di hende, y Señor. quiere estorbar la mente de las Ta personas. pidi bo Dios, Te pido, Dios, Spiritu Santu, Espíritu Santo, habri nos kurason. abre nuestro corazón, Habri wowo di nos kurason. abre los ojos de nuestro Pa nos por corazón komprendé para poder entender bo outoridat. tu autoridad. Señor, Señor, awe nochi esta noche lo ta maravioso. será maravillosa Pasobra porque Hesus ta akinan, ruman. Jesús está aquí. Ora bo alab'é, Cuando le alabas, e bendishon lo bin abou. las bendiciones Pero bajan. ban alab'é Vamos a ku alabarle henter nos kurason. con todo nuestro corazón. Lubidá ken ta banda di bo. Olvidarnos de quién es Bisa, el que está a nuestro lado. Move. Decirle, Awe mi ke muévete, alabá Señor. porque hoy alabamos Mi ke al baila Señor. pa Señor. Quiero bailar Mi al ke duna Señor tur honra. y quiero darle Tur toda gloria. honra, toda Paso gloria, Eso porque merece solamente Él tur gloria. merece la Awe nochi gloria. ta un Esta nochi noche bendishoná. es una noche Pueblo di bendecida. Dios, Pueblo de Dios, alsa boso man. levanten alza vuestro sus corazón. manos, su mano, sus I corazones alabá Señor awe y nochi. alaben al Señor en Bisa esta noche. kuantu bo mester di dje. Dile cuánto le necesitas. Ban huntu, rumannan. Y juntos, hermanos. Aleluya. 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 Hesus, Jesús, mi ta stima bo. te amamos. Tuma control. Toma el control Di e servisio awe nochi. de este servicio Mi esta ke bisa noche. boso awe nochi. Quiero decirles esta noche, Hesus ta Jesús es e kontesta. la respuesta. Tin fe. Tengan fe Den nòmber di Hesus. en el nombre de Nos Jesús. tin viktoria awe nochi. Tenemos la victoria en esta Bati noche. man pa Señor, rumannan. Apláudanle al Oh, Señor pastor, en está esta bon. noche. Aleluya. Porque Él es Gloria a su bueno. santu nòmber. Gloria a su santo Oh, nombre. Spiritu Santu, tuma control awe nochi. Espíritu Santo, toma el Danki, control Tata en Santu, esta pa un servisio noche. maravioso. Gracias, Padre En el Santo, por nombre un de Jesús, servicio pueblo se visa. maravilloso. Y el pueblo de Amén Dios dice, y amén. Amén. Aleluya. Amén, aleluya. Aleluya, danki Señor. Gracias, Señor. Nos a bin pa alabá i adorá bo. Venimos a adorarte y alabarte. Nos a bin alabá, adorá nos Venimos Señor a alabarte, Dios glorioso adorar i mahestuoso. al Amèn. Señor glorioso y majestuoso. Glorioso ta su nòmber. Su nombre es glorioso Riba henter tera. sobre toda la tierra. Aleluya. Amén. Ban kanta, alabá, eksaltá nos Dios. Y vamos a cantar, nochi, amèn. alabar, exaltar nuestro Dios en esta noche. Paso Amén. e ta esun ku ta reina pa Porque Él es el semper que i reina por semper. siempre y siempre. Glorioso. Te cantamos glorioso. Lo gritamos, Cristo te alabaré, tu nombre exaltaré, glorioso. Nadie como tú. Hey, oh. Nadie como tú. Tú reinarás. Bisa bo Dios awe. Puedes Nadie decirle, como Señor, tú. nadie como tú. Nadie como Ni un manera bo, tú. Señor. Aleluya. Aleluya. Nos tin un bon Dios, amèn. Tenemos un buen Dios, amén. Dios fiel i poderoso. Nuestro Dios es fiel y es poderoso. Di berdat no tin ningun manera nos Dios. E ta fiel, e ta poderoso, e ta grandi, e ta digno. En verdad no hay ninguno como nuestro Dios. Él es grande, poderoso, poderoso y digno. I ta p'esei awe nos mester duna alabansa di profundidat di nos kurason. Y por eso hoy tenemos que darle toda nuestra alabanza de la profundidad de nuestros corazones. Awe mi ta bai lesa Salmo 145. Hoy leeremos el Salmo 145. Señor ta wòrdu halsá pa motibu di su bondat. Mi ta lesa den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Lo mi halsa bo, mi Dios, o Rei, i lo mi bendishoná bo nòmber pa semper i semper. Tur dia lo mi bendishoná bo, i lo mi alabá bo nòmber pa semper i semper. Señor ta grandi i digno di ser alabá na gran manera, i su grandesa ta ineskudriñabel. Generashon pa generashon lo alabá bo obranan i lo deklará bo echonan poderoso. Lo mi meditá den e splendor glorioso di bo mahestat i den bo obranan maravioso. Hende lo papia di e poder di bo echonan temibel i lo mi konta di bo grandesa, o Señor. Ku ánimo nan lo papia di rekuerdo di bo gran bondat i lo kanta ku goso di bo hustisia. Señor ta yen di grasia i kompashon, kende no ta rabia lihé i ta grandi di miserikòrdia. Señor ta bon pa tur, i su miserikòrdianan ta riba tur su obranan. Tur bo obranan lo alabá bo, o Señor, i bo santunan lo bendishoná bo. Nan lo papia di e gloria di bo reino i papia di bo poder, pa hasi yunan di hende konosé bo echonan poderoso i e mahestat glorioso di bo reino. Bo reino ta un reino eterno i bo dominio ta di generashon pa generashon. Señor ta sostené tur ku kai i ta lanta tur ku ta abatí. Wowo di tur hende ta spera riba bo i bo ta duna nan nan kuminda na su debido tempu. Bo ta habri bo man i ta satisfasé e deseo di tur ser bibu. Señor ta hustu den tur su kamindanan i miserikòrdioso den tur su obranan. Señor ta serka di tur esnan ku ta sklama na dje, serka di tur esnan ku ta sklama na dje den bèrdat. E lo kumpli ku e deseonan di esnan ku ta teme. Tambe e lo tende nan sklamashonnan i lo salba nan. Señor ta warda tur ku ta stim'é, ma tur e malbadonan e lo destruí. Mi boka lo papia di alabansa di Señor, i tur karne lo bendishoná su nòmber santu pa semper i semper. Aleluya! Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki pa bo mahestat glorioso, Gracias Señor por tu Dios. majestad gloriosa, Señor. Tanten ku nos ta warda riba bo, Y Señor. mientras esperamos en ti, Señor, Bo a manda bo Spiritu Santu tú pa has ta ku nos. enviado a tu Espíritu Santo Amén. para que esté con nosotros. I awe nochi, Señor, Y esta noche, Señor, nos ta pidi bo kambia atmósfera. te pedimos cambia esa Yen'é ku bo atmósfera. Spiritu Y que Santu, sea llena de Señor. tu Espíritu Santo. Oh, Señor. There's nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord. Have tasted and seen of the sweetest of love, where my heart becomes free and my shame is undone. In your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Nothing worth more that will ever come close. Nothing can compare. Your own living hope. In your presence, Lord. Have tasted and seen, Lord. Have tasted and seen of the sweetest of love. When my heart becomes free and my shame is undone. In your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place. Your glory, God, to be overcome by your presence, Lord. Un biaha mas. Holy Spirit, you are welcome in this place. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. In your presence, Lord. Yes, Lord, only in your presence. Tu presencia, Señor. Make us aware of your presence, Haznos Lord. conscientes de tu presencia, Señor. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience, let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place, the atmosphere. Your glory, God, what our hearts long for. Overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, lift your voice to God. Levanta tu voz a Dios. Lift your worship to God. Levanta tu adoración a Dios. We hope for more. Esperamos por más. We hope for more. Esperamos por más. We are hungry, we are thirsty to your God. Tenemos hambre For y you, sed de más de tu God. presencia, Señor. We want to go deeper. Queremos ir más We want to go profundo deeper. más profundo with you, God. en ti, Señor. And for that we need your Holy Spirit. Y para eso necesitamos Aleluya. a tu Espíritu Santo. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our presensia, Señor. Tu presencia. Bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia ta drecha situashon. Bo presensia ta kambia atmosfera. Bo presensia ta trese libertat. Bo presensia ta trese libertat. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move. Mi ke bai, te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Spiritu, Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu, Spiritu Santu di Dios. Bin move den mi. Bin move. Pasobra mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Bo presensia ta hasi un diferensia. Si bo presensia, Bo presensia ta drecha situashon, tur situashon, Señor. Bo presensia ta kambia atmosfera. Bo presensia ta trese libertat. Bo presensia ta trese libertat. Spiritu Santu, Spiritu Santu di Dios, sea bon bini, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move, Move. Pasobra mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Bo presensia ta hasi un diferensia. Si bo presensia, bo presensia ta drecha Situashon. Kualke situashon, Señor. Bo presensia Ta kambia atmosfera. Unda ku bo ta. Bo presensia ta trese libertat. Bo presensia ta trese libertat. Oh si, Señor. Den bo presensia tin libertat, Señor Tata. En tu presencia hay libertad. Padre. Unda ku abo ta den atmosfera ku bo ta, Señor. En donde estés, esa atmósfera, Nada por keda meskos. nada ahí puede seguir igual. Algu ta pasa. Algo sucede. Algu ta move. Algo se mueve. P'esei bo alabansa, bo adorashon na Señor. Por eso es que tu alabanza, tu adoración al Bo Señor orashon. y tus oraciones, Señor ta inkliná su oido. el Señor inclina su I E ta oído manda su Spiritu Santu bai bo dilanti. y Él envía a su Espíritu para Habri que kaminda vaya pa bo, pa delante de guia. ti, para abrir caminos, para Aleluya. guiarte. I awe nos ke bisa, Señor, nos ke mira bo gloria baha. Y hoy le decimos al Señor, Señor, Bo ta Señor, deseá pa Señor, su queremos gloria baha, ver cómo baja tu Alsa gloria. bo man na shelu. Si deseas ver eso, levanta Alza tus bo manos man al al cielo, cielo dice. y dile, Aleluya. Vamos. Nos ke mira bo gloria baha, Señor. Nos ke mira bo gloria mas, Señor, mas yena. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Mas bo gloria. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Mas Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Hey. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Hey. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Move den mi. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Yena bo kas ku bo gloria. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Señor, queremos ver tu gloria llenar esta casa. Nos ke mira bo gloria. Queremos ver cómo tu gloria llena este lugar. Nos ke wak kon bo gloria ta yena e lugá aki, Porque Señor. tú dices, Señor, que tú estás presente Paso bo ta bisa, Señor, ku bo ta akinan. en medio de la alabanza de tu pueblo. Bo ta meimei di alabansa di bo pueblo. Tú habitas en la alabanza de tu pueblo. Bo ta biba den alabansa di bo pueblo. Y mientras tu pueblo te alaba, Señor, I mientras bo pueblo ta alabá bo, tu Señor. presencia desciende en el lugar. Bo presensia ta baha den e lugá. Y en donde está tu presencia, I unda bo presensia ta, ahí hay libertad, einan tin libertat. ahí hay sanidad, Tin sanashon. ahí hay salvación, Tin salbashon. ahí hay restauración. I restourashon. En cualquier circunstancia, Den kualke en sirkunstansia. cualquier categoría que estemos hoy, Den kualke un di e kategorianan ku nos por ta awe. Señor, estamos es primeramente en tu presencia. Promé ku tur kos nos ta den bo presensia. Y te decimos, tú eres santo, I nos ta bisa bo ta santu. tú eres digno, Abo ta digno. tú eres grande, Abo ta grandi. tú mereces toda alabanza, Abo meresé tú tur mereces alabansa. toda gloria, Tur gloria. tú mereces toda honra, Tur honra. porque solo tú eres digno, Pasobra bo ta Señor. digno, Tu Señor. presencia está aquí, Bo Señor. presensia ta akinan, Y Señor. no perdemos la oportunidad I nos no ta pèrdè e chèns para alabarte y adorarte. pa alabá i adorá bo. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Tu gloria baja. Nos ke mira bo gloria mas, Tu Señor. gloria baja. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Nos ke mira bo gloria mas, Señor. Aleluya. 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 Alaba a Cristo. Alabá Kristu. Alábale. Ale, alab'é. Porque Él está aquí en la casa Paso e ta den kas. y Él es digno I e ta digno de recibir nuestra alabanza, di risibí nos alabansa. de recibir nuestra I adoración. nos Amén. adorashon. Amèn. Amén. Amèn. Tenemos un pueblo que alaba a Cristo. Nos tin un pueblo ku ta alabá Kristu. Amén. Gloria a Dios. Gloria a a Dios. Dios. A Dios sea toda la gloria. Na Dios tur gloria. Hermanos queridos, sean bienvenidos. Rumannan stimá, bon biní. Estamos muy contentos de verles. Estamos muy contentos de Nos verles. ta hopi kontentu di wak boso. Gracias. Con las luces les vemos mejor. Ku lus nos ta wak boso mihó, bon biní. Amén. Sean bienvenidos aquí a su casa, su Bon casa biní aki espiritual. na bo kas spiritual. También aquellos que nos ven en línea, sean bienvenidos. I tambe na tur ku ta wak nos online, sea bon biní. Te pedimos que si tú estás allí en línea, puedes compartir esta transmisión. Nos ta pidi si bo ta online, please share e, e transmishon aki. Permite que esta palabra que vamos a recibir llegue a tus contactos y transforme sus vidas. Laga ku e palabra ku nos ta bai risibí, yega na bo kontaktonan i transformá nan bida. Amén. Amèn. Si tenemos personas que nos visitan aquí en la casa por primera vez, quisiéramos pedirle que levante su mano, por favor. Si tin personanan akinan ku ta bishitá nos pa promé biaha, nos ta pidi No le boso dé lanta boso pena, no va a man pasarle pa nos nada, kuinda solo boso. para reconocer su Bon biní, presencia. bon biní. Gracias a ustedes que nos visitan por primera vez. Dios Danki les na boso pa bendiga. bishitá nos. Gracias Dios por bendishoná escoger boso. esta casa para aquí tener comunión con el Señor. Amén. Danki pa skohe e kas aki pa akinan tin komunion ku Señor. Al final del Amén. servicio les pedimos, por favor, si nos regalan un par de minutitos solamente para podernos presentar formalmente. Despues di Gracias. servisio, nos ta pidi boso djis un par di minüt pa nos por presentá na boso mas formalmente. Amén. Gracias al Señor. Danki, Señor. Queremos recordarle a la iglesia completa Nos ke rekordá ku eh, iglesia, den su totalidat, que tenemos nuestros matutinos. ku nos tin nos Amèn. matutinonan. Estos son nuestros horarios de oración tempranito en la mañana, Esaki ta nos orarionan di orashon trempan den mainta. 4:30 a 6 de la mañana de lunes a sábado. Usted puede escoger el mejor día que puede venir o todos los días. Eh, ta di 4:30 pa 6 or di mainta, di djaluna pa djasabra, bo por kies un di e dianan aki, òf bin tur e dianan. Esto es abierto para todas las personas, I esaki ta pa ken ku ke bin. así que siéntase libre. Si el Señor lo despertó en la madrugada, llegue aquí a las 4:30 y va a conseguir gente que va a estar orando. Pues sinti bo liber, si Señor lanta bo den mardugá, bo ta welcome, akinan lo tin personanan ku ta lo ta bai ta einan orando. También queremos recordarles que en la iglesia tenemos estudio bíblico y oración los miércoles. Tambe mi ke rekordá boso ku riba djaranson nos tin ora di poder i estudio bíbliko. La hora de poder, oración, comienza a las 7 de la noche, a las, de las 7 a 8 de la noche. E orashon lo ta di 7 or pa 8 or di anochi. Y los estudios bíblicos son de 8 a 9 de la noche. Y eso Y- es para todo el mundo. I estudio bíbliko lo ta di 8 pa 9 i esei ta pa tur persona. Así que siéntase libre de venir para seguir creciendo en el conocimiento de la palabra. Pues sinti bo liber pa bin pa sigui krese den konosementu i palabra. Amén. Amèn. Y hay algunas fechas que ya son bastante conocidas, I tin algun fechanan kaba ku ta konosí, que por cierto están muy cerca, ku ta hopi serka, y son el 28 y 29 de noviembre. ku ta 28 i 29 9 di novèmber. ¿Y qué tenemos esos días? Kiko nos lo bai tin e dianan ei. Ajá, tenemos nuestra cena de gala y concierto Pues nos lo tin nos sena di gala i konsierto. que se titula Juntos para Navidad. Ku lo ta titulá Huntu pa Navidat, di Así que- Pasku. Así Pa que Pasku. si usted todavía no tiene su entrada, su tarjetica, Pues si ainda bo no tin bo ticket, bo entrada, acérquese a algún líder. aserká bo mes na algun di e lidernan, Quedan algunas tarjetas, ku tin algun ticket ainda, no es que haya muchas, no tin muchu mas, pero es un momento en el que la iglesia puede celebrar junto esta temporada. I e ta un momento ku iglesia por bini huntu i selebrá e temporada aki. Así que va a ser una noche espectacular. Pues lo ta un anochi espektakular. La cena es un plato completo Eh, dinner lo ta un plato kompleto y es servido por un restaurante de muy buena calidad, Opus. i e ta wòrdu sirbí pa eh, eh, ekselente, un ekselente restorant ku ta Opus. Así que usted va a sentirse literalmente en un restaurante de cinco estrellas. Pues lo De verdad sinti que sí. literalmente den un restorant di 5 strea. Aparte de eso, es una noche evangelística. I besides that, i banda di esei, e ta un anochi ku ta bai kompartí La- evangelio. La iglesia siempre aprovecha todos los eventos para poder traer a Cristo adelante. Amén. Así que Amèn. aprovechenlo usted Iglesia también. semper Invite ta a alguien. aprovechá tur evento pa trese Kristu dilanti, pues 13 13 persona persona también. aki nan Amén. tambe. Amèn. Este viernes que viene Djabièrnè awo, vamos a tener una noche especial, vamos a tener una noche de vigilia y de Santa Cena. Nos lo tin un anochi spesial, nos lo bai tin Santa Sena i Vigilia. Así que la vigilia comienza de 6 a 6 E vigilia ta di 6 or pa 6 or, 6 or di anochi pa 6 or di mainta. Y la Santa Cena en medio va a ser a las 8 de la noche aquí en la casa. I meimei di esei nos lo tin Santa Sena, ku ta 8 or di anochi den kas. Así que siéntase libre, por favor, de llegar aquí y celebrar con nosotros la Santa Cena del Señor. Please, bini, sinti bo liber i selebrá ku nos e Santa Sena aki. Así que, ¿estamos Señor. listos? Pues nos ta Para kla venir juntos pa nos bin huntu y buscar la presencia del i Señor buska e presensia di profundamente. Señor den profundidat. Amén. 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 Y usted va a ver la recompensa de eso. I lo bo wak e rekompensa. Porque el di Señor esaki. dice que el que lo busca, lo encuentra. Paso Señor ta bisa, esun ku busk'é, lo enkontr'é. Amén. Amèn. Vamos a tomar un momento ahora para presentar delante del Señor Awor ku nos ta bai tuma un momento pa presentá dilanti Señor nuestras ofrendas, nos ofrenda, nuestros diezmos, nos diesmo, lo que le vayamos a entregar al Señor lo en que esta nos bai noche. entregá Señor awe nochi. Vamos a leer por un momento en un versículo en la palabra de Dios Ban lesa un ratu den palabra di Dios. que está en el libro de Levítico, capítulo 27, versículo 30. Ku ta den bukinan di Levítikus 27, 30. Y lo leemos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Nos ta lesa esaki den nòmber di Tata i Spiritu Santu. Y la palabra dice, y el diezmo de la tierra, así de la simiente de la tierra como del fruto de los árboles, de Jehová es. Es cosa dedicada a Jehová. Asina henter e diesmo di e tera, di e simia di e tera, òf di e fruta di palu, ta di Señor. Esaki ta santu pa Señor. ¿Sabe que la palabra de Dios dice en los Salmos 24 también? I tambe ta bisa den Salmonan 24. Que del Señor es la tierra y su plenitud. Ku di Señor ta e tera i henter su plenitut. Así que cuando venimos delante del altar a presentar algo al Señor, Pues ora nos ta bin dilanti altar pa presentá algu dilanti Señor, lo hacemos desde esta convicción nos ta hasié den e konvikshon aki. que entendemos, que sabemos Ku nos ta komprondé i sa que todo le pertenece realmente al Señor. ku tur kos realmente ta pertenesé na Señor. Y si hoy podemos presentar algo delante de Él, I si awe nos por presentá algu dilanti dje, fue porque Él de antemano nos bendijo a nosotros. Paso El di adelantá a bendishoná nos. Y ese diezmo que le presentamos a Él, I e diesmo aki ku nos ta presentá na dice que dje, es cosa dedicada a Jehová, le Eta- pertenece a Él. e ta bisa ku ta algu dediká na Dios, ku ta pertenesé na dje. Ese no es mío, ese es de Él. Esei no ta nada di mi, esei ta di dje. Así que con esta convicción, movido en fe, Pues bou di e konvikshon aki i moví dor di fe, actuamos en esa nos obediencia. ta aktua den obediensia Por aki. eso lo hacemos. P'esei nos ta hasié. Y eso oramos que Dios haga en tu corazón también. I esei tambe nos ta ora pa Señor hasi den bo kurason. Así que vamos a orar. Pues ban hasi orashon. Mientras los ujieres se preparan, le decimos, Padre eterno, Tata eterno, en el nombre de Jesús, den nòmber di Hesus, nos presentamos delante de ti nos ta presentá nos mes bo dilanti. y te damos gracias I nos ta duna bo danki por la oportunidad de adorarte, pa e oportunidat di adorá bo, de alabarte di alabá bo. en todo lo que somos, en todo lo que hacemos Den tur loke nos ta i loke nos ta hasi. y hasta en nuestro momento de dar delante de ti. I asta den e momento di duna na bo, dila, bo Lo hacemos dilanti. por convicción, Señor. Nos ta hasi esaki pa konvikshon. Lo hacemos porque sabemos Nos ta hasié paso nos sa que tu palabra declara que todo te pertenece a ti. ku bo palabra ta deklará ku tur kos ta pertenesé na bo. Y tú nos has dicho que actuemos en fe en esto. I bo ta bisa nos aktua riba esaki den fe. Esta noche, Señor, presentamos todos nuestros diezmos, ofrendas, primicias. I awe nochi, Señor, nos ta presentá tur nos diesmo, ofrenda i primisia. Lo que tus hijos vayan a traer delante de ti, Loke bo yunan ta bai trese bo dilanti. para que tú lo bendigas, Pa Señor. abo bendishon'é, Señor. Para que tú bendigas y multipliques. Pa abo bendishon'é i multiplik'é. Todo lo que sembramos en ti, Señor, Tur loke nos ta planta den bo, Señor. cuando lo hacemos con el corazón correcto y en fe, Ora nos ta hasi esaki ku kurason korekto i ku fe. no hay otra opción sino que sea multiplicado. No tin un otro opshon mas ku esaki lo wòrdu multipliká. Te damos gracias por eso. Nos ta duna bo danki Que tu p'esaki. pueblo no conozca escasez, Ku bo pueblo no lo konosé eskases, que no skarsedat. le falte nada, Ku no lo tin falta di nada. que sea bendecido en abundancia Ku lo wòrdu bendishoná den abundansia. para poder ser de bendición para otros. Pa por ta di bendishon pa otro. Padre, abre las ventanas de los cielos y provee, Tata habri bentananan di shelu i proveé. conforme a tus riquezas en gloria en Cristo Jesús. Konforme bo rikesanan den gloria den Kristu Hesus. Gracias, papá. Danki, Papa. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén Amèn. y amén. I amèn. Pueden pasar aquí al frente. Y entregar su ofrenda delante del Señor con gozo y con Bo pasa alegría. dilanti bin hasi bo ofrenda ku goso i alegria. Amen. Aleluya. Amén, Ban duna aleluya. Cristo un mihó aplouso ku esei. Vamos a darle a Cristo un mejor aplauso que ese. Gloria na Dios. Aleluya, gloria a Dios. Welcome na kas di Señor. Bienvenido a la casa del Señor. Promé ku nos ranka sali, Antes de salir mi ke y duna empezar, danki na henter famia di GSCC ku a partisipá na e kampaña Selebrá Aruba. quiero darle las gracias a la familia de GSCC que ayudó en la campaña de celebrar Aruba I tambe a Blaze. y también a Blaze. For di distansia, aya mi por a wak e portretnan. De la distancia de donde yo estaba pude ver las fotos I mi por a regosihá den Señor y mirando esei. pude regocijar en el Señor viendo eso. I um, e ta bon pa sa ku tin resultadonan hopi poderoso di tur esaki. Y es muy bueno para saber que los resultados son muy poderosos I nan ta hopi mas ku aña pasá. y son mucho más que el año pasado. E aña aki, gloria este na Dios. año, gloria a Dios, Entre evangelisashon riba kaya i den YMCA, entre evangelizar en las calles y eh, lo que hubo en el YMCA, un total di 2.690 almanan a hasi un desishon pa Kristu. un total de 2.690 almas entregaron su vida a Cristo. I di mes Eso entre merece un tur mejor esei- aplauso que eso. Amèn, amèn. Almas, amigos, almas. Ja. Di mes meimei di tur esei, También entre todo eso, Dios a move sanando i Dios a move hasiendo hendenan liber. también hubo sanación y liberación. Na YMCA so, um, den e tres dianan aki, En el YMCA estos tres días, tabatin un total di 1.584 hende ku a bishitá e lugá. 1.584 personas estuvieron presentes ahí. Ami nunka a wak YMCA San Nicolas asina yen Yo pa algu nunca kristian. vi a YMCA tan lleno para algo cristiano así. I einan so, 453 alma a bini na Kristu. Y ahí entregaron su vida 453 personas. Nos ta hopi kontentu tambe ku 17 iglesia a traha huntu riba e proyekto aki, Y huntu estamos ku River Church. muy contentos de que 17 iglesias junto con River Church trabajaron en este proyecto. I Se un unieron. total di 283 hende a wòrdu getrain pa bai den e kayanan i evangelisá. Y un total de 283 personas fueron entrenados para ir a las calles y evangelizar. River Church a hasi un invershon hopi grandi pa bin Aruba. River Church hizo una inversión muy grande para venir acá a Aruba. 37 hende a bini total. Vinieron con 37 personas desde Holanda hasta I acá. kosnan aki ta bon pa menshoná pa motibu di e tempu ku nos ta biba aden. Estas cosas son muy buenas para mencionar por motivo del tiempo en el cual estamos viviendo. Aña pasá nan a gasta 90 mil euro nan a invertí aki na Aruba. El año pasado cuando vinieron invirtieron 90 mil euros aquí en Aruba. E aña aki nan a gasta mas ku 100 mil euro. Y este Den año Aruba so. más de 100 mil euros invirtieron para las almas de aquí de Aruba. Ok? Plaka no ta kos. El dinero no es la cosa. E, e sèn aki a wòrdu invertí pa pa wak hendenan bin na pianan di Jesus. Este dinero fue invertido para ver personas llegar a los pies de Cristo. I loke mi ta apresiá hopi di Pastor Ben, Y lo que aprecio mucho del pastor Ben ta ku na ningun momento e ta traha cheap pa Señor. es que en ningún momento él trabaja barato para el Señor. Nan No. ta buska mihó pa Señor. Siempre buscan lo mejor para el Señor. I esei boso por a skucha. Y eso pudieron Esei boso escuchar. por a mira. Eso pudieron ver. Esei boso por a sinti. Eso pudieron sentirlo. Anto nos ta duna Dios gloria Y le pa esei. damos a Dios gloria para E eso. iglesia aki ta echt un ehèmpel pa sigui. Esta iglesia es un ejemplo a seguir. I mi por a wak ayera tambe, ku ta e úniko dia ku mi por a asistí. Ayer fue el único día que yo pude asistir porque no estaba aquí en Aruba. Mi por a mira den vários áreanan di sirbishi, Pude e ver- famia di GSCC tabata hasiendo algu. En diferentes áreas de servicio, como la familia de GSCC estaba ahí pendiente, haciendo y Dus boso por trabajando. duna Dios gloria i duna Pues boso pueden mes un darle aplauso a pa esei. Dios gloria y así mismo un aplauso para eso. Aleluya. Aleluya. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Tur kos a bai bon na Belize, Todo fue bien en Belize, lugá masha leu mes. un lugar bastante lejos. M'a kere nan ta papia spañó, kaba nan ta papia Village Talk. Pensé que hablaban el español, pero ahí hablaban el Village Talk. Nan parse mexicano, pero nan ta papia Village. Parecían mexicanos, pero hablaban como el Village. Un meskla di hopi kultura. Una mezcla de muchas culturas, así como se habla en San Nicolás, you know? Yes. So, kuminsá den tres idioma ku nan ta manehá. Empezar, empezar, empezando por tres idiomas que ellos manejan I fuera di hopi diferente otro dialektonan. y muchos otros dialectos. Um, e lugá ta bunita, El lugar es bonito, pero Aruba ta mas bunita. pero Aruba es mucho más bonito. Anto, mi ta apurá pa bin kas pa kaba. Y estaba apurado para llegar a mi casa de Anyway, pero nuevo. tur kos a bai bon. Pero todo fue bueno, sí. E tipo di konferensianan aki ta e trabou ku mi ta hasi apart. Estos tipos de conferencias es el trabajo que yo hago aparte, I um, mi, awe mi trabajo mainta, secular. si bo bai online, bo ta tende un tiki di testimonio ku m'a duna. Y esta mañana puse un poquito del testimonio de lo que yo di allá. I unda ku mi bai, kiko ku mi hasi, Donde e vaya nòmber y di lo que Señor haga, tin ku wòrdu glorifiká. yo glorifico el nombre del Señor Sin miedu sin tener miedo i ku frankesa. y con franqueza. Tin un kos ta sakudí tras, no? Tin un temblor? Ah, ok. Bueno, siguientemente mi ke pidi boso tene um, eh, tin un biahe, un konferensia ku nos tin bai hasi na Merka. Pastora ta parti di e team ku ta bai prediká ayanan. Siguientemente, Deborah Tribe. quiero pedirles que tengan en oración al equipo que va junto con la pastora para los Estados Unidos a predicar allá en Fort Lauderdale. Sí, nan, Del nan ta bai. Deborah Tribe, Sí. tribu de Débora. Korekto. Um, ten'é den orashon. Téngala en oración. Dios ta yamand'e pa bai afó. Dios la está llamando para predicar afuera. I mi no ta kòrda si m'a bisa boso kaba. Y no me acuerdo si ya les dije. Pero el a haña un invitashon pa bai Argentina tambe. También recibió una Pa invitación para ayanan predicar prediká na e damasnan. en Argentina, para predicar allá a Pero las tambe damas. na e diferente iglesianan ku ta reuní huntu. Pero también a las pastoras de las diferentes iglesias que van a reunirse juntos. Entonces, Dios ta bon, amèn? Dios es bueno, amén. Tene boso pastora den orashon. Así que manténgame en oración, por favor. Gloria na Dios. Gloria a Dios. All right, awor si nos ta Tur kla pa honra y kuminsá. gloria para Señor. Awe mainta nos ta kuminsá un serie. Estamos listos para empezar. Esta mañana empezamos una serie. Nos a yam'é Fe pa e Jornada. Lo hemos llamado Fe para con la Jornada. Sí, ta importante pa pa nos tur sa ku kada un di nos tin un jornada pekuliar partikular. Es muy importante saber que todos tenemos una jornada peculiar y particular. Bo jornada no ta mi jornada. Tu jornada no es mi jornada. Mi jornada no ta bo jornada. Mi jornada no es tu jornada. Pero no importá kua jornada nos tin, Pero no importa cuál jornada tengamos, bo mester tin fe pa e jornada ei. necesitas tener fe para esa jornada. Awe mainta nos a hasi e parti kaminda ku bo ta konfia Dios den lo bo, eh, un futuro ku no ta sierto, pero sí ta sierto pa Señor. Esta mañana hemos hablado de Un futuro que no es cierto para nosotros, pero sí cierto para el Señor. Amén. Amén. Anto awe nochi nos ta bai sigui riba Y e esta prinsipionan noche ei. vamos a seguir sobre esos principios. I parti 2 ta Y la parte 2 es ora sanashon bira bo yamada. cuando sanación se convierte en tu llamado. Esaki ta parti 1, tin un parti 2. Yes, Esa es un la ina. parte 1 y ahí la parte 2. Ok, anto nos tin einan algun versíkulonan ku nos ke bai lesa. Tenemos ahí algunos versículos que queremos leer. Nos ta bai kuminsá den Marko 5 Y vamos a empezar en Marcos 5 i djei nos ta bai sigui ku algun otronan y mas. luego vamos a seguir con otros más. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Um, e mester ta spañó. Mi mester spañó, please. Papiamento ku spañó. Bon, nos ta bai na papiamento. I un muhé ku 12 aña largu tabatin un derame di sanger. Una mujer de la multitud hacía 12 años que sufría una hemorragia continua. Hacía 12 años. I ku a sufri mashá na man di hopi dòkter i ku a gasta tur loke e tabatin, sin ku el a wòrdu yudá, ma mas bien a bira pió. Había sufrido mucho con varios médicos y a lo largo de los años había gastado todo lo que tenía para poder pagarles, pero nunca mejoró. De hecho, se puso peor. Ora ku el a tende tokante di Hesus, a aserk'é den multitut ku tabata su tras i a mishi ku su mantel. Ella había oído de Jesús, así que se le acercó por detrás entre la multitud y tocó su túnica. Pasobra el a bisa, si mi djis, si mi djis mishi ku su paña, lo mi bira bon. Pues pensó, si tan solo tocara su túnica, quedaré sana. I mesora su derame di sanger a stòp i el a sinti den su kurpa ku el a kura di su aflikshon. Al instante la hemorragia se detuvo y ella pudo sentir en su cuerpo que había sido sanada de su terrible condición. I mesora Hesus, kende a sinti den su mes ku poder a sali for di dje, a bira wak den multitut i a bisa, Ken a mishi ku mi paña? Jesús se dio cuenta de inmediato de que había salido poder sanador de él. Así que se dio vuelta y preguntó a la multitud, ¿quién tocó mi túnica? I su disipelnan a bis'é, Bo ta mira e multitut ta pusha bin riba bo, i bo ta bisa ta ken a mishi ku mi? Sus discípulos le dijeron, mira, mira a la multitud que te apretuja, apretuja por todos lados. ¿Cómo puedes preguntar quién me tocó? I el a wak rònt pa mira ta ken a hasi esaki. Sin embargo, él siguió mirando a su alrededor para ver quién lo había hecho. 33. Ma e muhé tur spantá i na temblamentu, sabiendo kiko a sosodé kuné, a bin i a tira su kurpa abou su dilanti i a kont'é tur e bèrdat. Entonces la mujer, asustada y temblando al darse cuenta de lo que le había pasado, se le acercó y se arrodilló delante de él y le confesó lo que había hecho. I el a bis'é, Mi yu, bo fe a salba bo, bai na pas i sea kurá di bo aflikshon. Y él le dijo, hija, tu fe te ha sanado. Ve en paz, se acabó tu sufrimiento. Ok? Mi ta bai lesa e otro dos porshonnan, nos a lesa nan mainta kaba, pero mi tin ku bolbe lesa nan pa mas ora nos bai den prinsipionan, bo por komprondé di unda mi ta saliendo. Voy a leer dos porciones más que ya habíamos leído en la mañana, pero tengo que hacerlo para que más tarde, cuando entremos en esa parte, puedan entender lo que estamos haciendo. Mi ta bai lesa na papiamentu so, bo ta sigui na spañó. Voy a hacerlo solamente en papiamento y el que lee español, por favor, léelo desde la ¿qué? E bòrchi. Esaki ta pa nos spar tempu. 2 Reinan 7, 3 ku 8. Awor tabatin kuater hòmber leproso na entrada di porta di stat. I nan a bisa otro, pakiko nos ta sinta aki te ora nos muri? Si nos bisa, nos ta bai den stat, anto ayanan den stat tin hamber, i ayanan nos lo muri. I si nos keda sinta aki, tambe nos lo muri. P'esei anto ban, laga nos pasa over pa e kampamentu di sirionan. Si nan spar nos bida, nos lo biba. I si nan mata nos, nos lo muri numa. I nan tabata bira, i ora tabata bira skur, nan a lanta pa bai na kampamentu di sirionan. Ora nan a yega banda di kampamentu di sirionan, mira, no tabatin niun hende einan. Pasobra Señor a hasi e ehérsito di e sirionan tende un sonido di garoshi i un sonido di kabai, e sonido di un ehérsito grandi, asina ku nan a bisa otro, Wak! Rei di Israel a kontratá e reinan di eteonan i e reinan di egipsionan pa bin riba nos. Pasobra ora tabata bira skur, nan a lanta i a hui. P'esei ora a bira skur, nan a lanta i hui, i a bandoná tur tèntnan, nan kabainan i nan burikunan. Asta e kampamentunan nan a bandoná lag'é manera ku e tabata ta, i a hui pa skapa nan bida. Ora ku e leprosonan aki a yega banda di e kampamentu, nan a drenta un tènt i a kome i a bebe i a hiba for di einan plata, oro i paña i a bai skonde nan. I nan a bolbe i a drenta un otro un tènt i a hiba algun kos for di einan tambe i a bai skonde nan. Gloria na Dios. Ban wak awor Hebreonan 11, 8 te ku 10. Ahora vamos a leer de Hebreos 11, de 8 a 10. Pa medio di fe, Abraham, ora ku el a wòrdu yamá, a ofresé dor di sali bai na un lugá ku e tabata pa risibí komo herensia. I el a sali bai sin sa unda e tabata bai. Pa medio di fe, el a biba komo stranhero den e tera di promesa, manera den un tera straño, bibando den tènt huntu ku Isak i Jakòb, ko-herederonan di e mesun promesa. Dies, pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshinan di kual Dios tabata e arkitekto i konstruktor. Tata, nos ta na bo danki pa bo palabra. Padre, te damos gracias por tu palabra. Segun nos bai den e parti dos aki. Mientras entremos en esta parte Abo dos. impartí den nos. Imparte en nosotros. Transformashon. Transformacion. I tambe sanashon. Y también sanacion. I konosimiento. Y conocimiento. Di bo palabra. De tu palabra. Pa esaki promové fe. Para que esto pueda promover Pa ora la nos fe. sali for djakinan. Para cuando salgamos Nos sali de aquí, mihó ku nos a yega. salgamos mejor de haber Den e entrado. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Nos ta deklará ku e lugar aki Declaramos que este lugar ta manera un lugar, es como un un lugar, kurá protegí un corral protegido pa medio di bo sanger por medio de tu sangre i bo angelnan wardadó i y guerero tu ángel, ángeles pa kuida guardador, e obra guerreros, ku ta tumando lugá den para kada kurason. cuidar la obra que está Den tomando nòmber lugar di en Hesus. cada corazón en el Nos ta nombre de Jesús. reprendé tur Reprendemos spiritu ku ta hasi todo sordo, espíritu de tupor y sopor, tur spiritu inkrédulo. todo espíritu incrédulo. Nos ta reprendé nan tur Lo fecha aki reprendemos en den el e nombre nòmber di Hesus. I nos ta deklará awe nochi Y declaramos en ku e esta altar noche aki lo ta un altar di sanashon, que esta, este altar un altar será un di altar de transformashon sanación, i un altar di transformación y liberashon liberación. den e nòmber En di el Hesus. nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Boso por tuma asiento. Pueden tomar asiento. Den parti unu, En la parte 1 nos a siña, hemos i nos por aprendido wak e di dos slide, y podemos ver el segundo slide, ¿cómo? nos a siña for di Abraham diapositiva. Y hemos aprendido de Abraham ku fe no ta drumi, que la fe no duerme, ku fe no ta para ketu, que la fe no para quieto. fe ta move, Fe, la fe mueve. fe ta dinámiko, Es dinámico. fe ta keda bai, Sigue. fe ta obedesé yamada Fe obedece la llamada asta ku e no tin un mapa kla na unda e ta bayendo. aunque no tenga la claridad a dónde va. Abraham a sali bai. Abraham salió y E fue. no tabata sa unda e tabata bayendo. No sabía dónde iba, Ma segun e tabata move, pero mientras movía, Dios tabata move kuné. Dios movía con él. Ma un chance Se movía skucha con él. loke nos hasi awe meinta. Si consigues un chance, escucha lo que hemos predicado. en Awe esta nochi den mañana. parti dos, Esta noche en la parte 2, nos ta bai wak ku e mesun fe vamos a ver que con la misma ku fe tabata kana ku Abraham, que caminaba con Abraham, Tambe a move ku e kuater También leprosonan ku nos a lesa di dje awor. se movió con esos cuatro leprosos de quien hemos leído ahorita. I nos ta hace mira rato. ku fe tambe Y podemos ver también que la a fe pusha dor di e multitut empujó a través de la multitud, atraves di e muher. muher aki A través de esta ku tatin mujer e derama fuerte di que sanger. tenía ese derrame fuerte de sangre. Kada unu tabatin un trayektoria diferente. Cada uno tenía su trayectoria Kada diferente. historia tabata Cada diferente. historia era diferente. Ma nan tur tatin un prinsipio en komun. Pero todos tenían un principio en común, Ku fe ta move. que fe se mueve. I kaminda fe ta moviendo, Y donde fe se mueve, Dios tambe ta move. Dios también se mueve. Amén. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Mi no sa den kiko boso ta pasando. No sé Mi por no sa qué e están pasando. detayenan di bo, laga nos bisa, bo jornada. No conozco los detalles de tu jornada, Pero wak pa bo jornada. pero mira que tu jornada No ta un jornada di pániko. no sea una jornada de No ta un pánico, jornada di stress. no sea una jornada de estrés, No ta un jornada di desesperashon. que no sea de desesperación Ni di depreshon. ni de depresión. Loke sea ku bo jornada ta. Lo que sea que sea tu Wak jornada, ta un jornada di fe. mira que sea una jornada de fe. Aleluya. Duna Dios Aleluya. gloria awe nochi. Dale a Dios gloria en esta noche. Ban wak e siguiente slide. Vamos a ver el siguiente. Gloria na Señor. Diapositiva. Fe ta move. Fe mueve. I nos ta wak den Hebreonan 11:8. Y podemos verlo en Hebreo Ku pa 11:8, medio di fe. que por medio de fe, No pa medio di stress. no por medio de estrés, No pa medio di no pániko. por medio de pánico, Boso t'ei. están aquí Paso bida ta presentá su kosnan. porque la vida nos presenta cosas. Anto kon bo ta reakshoná? ¿Y cómo reaccionamos? Aki na e palabra ta mustra nos ku pa medio di fe. Aquí, aquí la palabra nos muestra Abraham, que pa debería medio de de ser fe. por medio de fe. A reakshoná obedesiendo. Abraham por medio de fe reaccionó obedeciendo. I ora el a sali bai. Entonces salió. E n' ta sa si unda e ta bai. No sabía dónde iba, Pero dor ku el a move pa medio di fe. pero porque se movió por medio de fe, Nos sa ku su fe tabata ankrá den Jesucristo. sabemos que su fe Su estaba fe tabata anclado ankrá den Señor. en Jesucristo, en el Señor. I el a bisa ku si Dios ta ku mi. Y dijo que si Dios ¿Quién está porta contra mí? conmigo, ¿quién puede estar Mi ta en di contra de sali mí? bai. Yo voy, Paso mi bista, porque mi vista, mi konfiansa, mi mi confianza, speransa, mi ta esperanza den e Dios ku mi ta sirbi. es en ese Dios Amén. que yo sirvo. Amén. Entonces no ta djis un jornada di loko. Pues no fue una jornada hacia lo loco, E ta un jornada. fue una jornada Kaminda Dios ta den kontrol. donde Dios estaba en control. Amèn. Amén. Nos t'ei? Estamos Gloria na aquí. Señor. Gloria al Señor. Entonces Abraham Pues Abraham tabata move i bai, se movía y iba no na un lugá físiko. no a un lugar físico. No, pa medio di fe, Por medio de fe, el a move bai na un promesa ku Dios a hasié. se movió hacia una promesa, una promesa que Dios le hizo. I Dios a dun'é wowonan spiritual. Y Dios le dio ojos espirituales P'e por a wak e lugá aki. para poder ver este lugar. De echo, Abraham a muri bai. De hecho, Abraham murió y se fue Sin yega e lugá ei aki bounan. sin llegar a ese lugar. aquí Con en la otra tierra. palabra. Con otra palabra, Mi fe mi fe nunka por muri. nunca Mi se puede fe morir. ta e lastu kos ku mi ta pèrdè. Mi fe es lo último Whether que ku mi ta pierdo. haña e promesa òf no, Si consigo o no la promesa, mi fe mester keda intakto. mi fe tiene que quedarse intacto. Fe no ke men Fe no ku mi significa tin ku haña. que tengo que Tur recibir kos ku ta mi dilanti. todo lo que está delante de mí. No. No. Dios no ta bai midi bo pa tur e kosnan ku bo a logra. Dios no te va a medir por todo lo que has logrado. Dios ta bai midi bo riba e fe ku bo tatin den dje. Dios te va a medir sobre esa fe que tuviste en Él. No tin otro manera pa agradá Dios, Beibel ta bisa. La Biblia dice que no hay E otra úniko forma manera que pa agradá agradar a Dios, Dios. La ta única dor di forma mustr'É es fe. mostrarle tu fe. I Abraham tabata kampeon den esaki. Y Abraham fue campeón en hacer esto. Ku el a kometé eror, sí. Cometió errores. Ami muchos. abo lo kometé eror. Y tú y yo también cometeremos Pero ora un errores. eror wòrdu kometí. Pero cuando se cometa un Bo ta error, lanta, te levantas, bo ta stòf e lugá te sacudes i bo ta sigui padilanti. y sigues hacia adelante. Amén. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Entonces Abraham a move bai dilanti Pues Abraham movió hacia pa adelante motibu di e promesa hasí na dje. por motivo de esa promesa hecha. E kuater a él. leprosonan tambe a move. Los cuatro leprosos también se movieron. Tur tabata moviendo. Todos estaban moviendo. Pero kada un tatin un jornada diferente. Pero cada uno tenía una jornada Abraham diferente. tabata move bai na e promesa. Abraham se movía E hacia la kuater promesa. leprosonan tabata move. Los I cuatro nan tabata leprosos bai na un posibilidat. No se sei o que diz. movía. Hacia una posibilidad. E muher ku e derama di sanger. La mujer con el derrame de sangre. Tambe tabata move. También se movía. I unda e tabata bai? ¿Y dónde se iba? Si mi dis mishi ku su zòm. Si solo toco Lo mi el sana. manto, sanaré. P'esei e ta bai na poder. Ella Amén. iba hacia en busca Na de final, poder. Al tur final, tabata moviendo. Todos se movían. I Dios ta yamando abo awe nochi pa bo lanta i Amén. move. Amén. Y Dios te está llamando E a ti ke en pa esta bo noche move. para que te levantes E no y ke te pa bo keda muevas. un kaminda pará. No quiere que E te no ke pa bo quedes keda ahí estático, desesperá. parado, desesperado, Preokupá. preocupado, Bou di stress. Bajo Bou estrés. di ansiedat. bajo ansiedad. Pa medio di fe. Por medio de fe, E ke pa bo bai. quiere que vayas Na loke el a yama bo pa a bai. lo que te llamó I e ta para ir. buska den bo pa bo obedesé. Y está buscando en ti para que tú Pa lo bo por obedezcas. alkansá bo promesa. Para que puedas Pa alcanzar bo tu por promesa. alkansá e posibilidatnan ku Para tin bo que dilanti. puedas alcanzar I pa bo por alkansá poder. las Aleluya. Gloria na posibilidades Dios. delante de ti y alcances poder. Gloria a Dios. Ban sigui wak e siguiente slide. Vamos a seguir viendo el siguiente dia, dia no sé qué. Diapositivo. Ku otro palabra, Con otra palabra, nan tabata rehusá di sinta i warda derota bini. estaban rehusando de sentarse a esperar su derrota. No, nos tin ku move. No, teníamos que mover, tenemos que mover. De echo, decían. si bo ta orientá den Spiritu di Dios, De hecho, si estás orientado en el Espíritu de Dios, e ta manera kandela hinká den bo wesunan. es como fuego en tus huesos. Bo tin ku move. Tienes que moverte. Bo sa aki? ¿Están aquí? Asina ta. Así es. Konklushon, Conclusión, fe ta move. fe se mueve I kaminda Dios detektá fe ku ta moviendo, y e donde tambe ta Dios kuminsá move. detecta fe mo- que está moviendo, Él también se mueve. Mi a pone akinan un tabèl, Puse aquí un tabla, eso. i por ta bo mester un mikroskop, bo wak kiko mi ta skibi akinan, pero ban dor dje. Y quizás necesitas un microscopio para ver lo que está escrito, pero aquí está, vamos a leerlo. Akinan tin Abraham, Aquí tienes a Abraham, akinan tin e kuater los cuatro leprosonan, leprosos y i la aki tin mujer e de muher sangre. ku e derama di sanger. Akinan Abraham a skucha yamada di Dios. Ahí Abraham escuchó eh, que Dios lo llamó. E kuater leprosonan nan a studia tur nan posibilidatnan. Los cuatro re- leprosos estudiaron todas sus cuatro posibilidades. I bo sa ki e posibilidatnan tabata? ¿Y saben qué eran? Morto tur kaminda. En todo había muerte. Bo a yega di topa ku un situashon ku unda ku bo bira, Estamos Tin morto. mira. Te has topado con una situación que Si bo ta donde tú leproso, veas, bo solo tin ves morto muerto. paden. Si eres leproso, tienes mu- eh, la muerte adentro. Bo ta mará pa muri. Estás ya casi muerto. I Beibel ta bisa nos, I la si nan Biblia bai nos siudat dice nan lo muri. Que si iban para la ciudad, también se hubieran Si muerto. nan a keda sintá nan lo muri. Si hubieran quenta- quedado ahí, también se hubieran Si muerto. nan sali for di siudat bai mas leu, tambe lo muri. Si hubieran salido Tur de la kaminda ciudad, tin morto. también hubo, eh, hubo la posibilidad de que se hubieran Nan a muerto. analisá tur loke tabatin rònt di nan. Analizaron todo lo que había a su alrededor. E muhé ku derama di sanger, La mujer de derrame el a de sangre skucha di Hesus. escuchó de Jesús. Boso ta wak kon fe ta traha? Ok, ban sigui. Abraham, Abraham el a laga e lugá kaminda e tabata biba. El a laga su seguridat. dejó sus, abandonó y dejó su seguridad. su El a lugar laga donde tur kos vivía. ku e tabatin. Dejó todo lo que El a tenía. laga su pais. Dejó su país. El a laga su hendenan. Dejó I el a los bai na un lugá conocidos. deskonosí. Y fue a un lugar desconocido. Dikon? Paso ¿Por qué? Dios a yam'é. Porque Dios lo llamó. Ora e kuater leprosonan a analisá nan posibilidatnan, Cuando los nan a cuatro, disidí ban laga e lugá aki. cuando los cuatro leprosos anis- analizaron sus posibilidades, dijeron, vámonos de aquí. Morto pafó, Muerto fuera, morto paden. muerto por dentro, Morto un tiki mas aya. muerto por todo lado. Entre tur e lugánan ei nan a tuma un desishon. Y entre todos esos lugares que había la muerte para ellos, tomaron una decisión. E muhé ku e asuntu di, di sanger, La mujer con eh, el derrame de, sa- el a derrame de rehusá di sangre, keda kas. rehusó de quedar en El a casa. rehusá di keda den isolashon. Rehusó de quedarse en Un isolación. muhé ku dramamentu di sanger, manera Beibel ta deskribié, Una mujer así que eh, tenía derrame de sangre, así con, como pa la motibu Biblia di lo lei describe, hudiu no tabatin mag di ta den hende. por motivo de ley judío no podía estar ahí entre la gente. E mester a keda den isolashon. Tenía que quedarse, permanecer en Isolación. Pero el a disidí di sali for di Pero isolashon. decidió de salir de la isolación. Boso ta aki sí? ¿Están aquí? Awor, e yamada a bini, La llamada vino, nan a laga loke nan tabatin dejaron lo que tenían i aki nan bo ta mira movementu. y aquí ves que se mueven. Aki nan Abraham a move i el a bai pa e promesa. Aquí Abraham se movió y fue detrás de la promesa. E kuater leprosonan a bai na un lugá kaminda tabatin un posibilidat. Los cuatro leprosos se fueron a un lugar donde había una posibilidad. Tur kaminda ta morto, pero tabatin un chèns pa ménos morto. En todas partes se hubieran muerto, pero ahí había un chance para no morirse. Anto einan nan a bai. Ahí se fueron. Morto, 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 morto. Ban pa esun ménos morto. Todo lo muerto, pero vamos donde hay uno que es menos muerto. Señora aki. Y la El a tende di señora Jesús. oyó de Jesús, Fe a lanta den se dje. levantó la fe en ella El a bisa, mi no por keda aki. y dijo, no puedo quedarme No aquí. por keda den isolashon. No puedo quedarme en la El a isolación. laga isolashon Dejó la isolación i el a pusha y empujó pa por haña poder den para su bida. conseguir poder en su vida. Amèn? Amén. Gloria na Dios. Ora Dios a wak tur esaki. Cuando Dios vio todo lo que hizo Abraham, Dios a bai dilanti di Abraham. Dios fue delante de Abraham. Ora Dios a wak e kuater leprosonan aki move pa bai den posibilidat. Cuando Dios vio que los cuatro leprosos se movieron para buscar Nos posibilidad, por lesa ku Dios a multipliká nan pasonan. Dios, ahí podemos leer que Dios multiplicó sus pasos. Esakinan tabata kuater hòmber débil, destiná pa morto. Eran cuatro hombres débiles destinados a morir. Nos a les'é awe, toch? Lo hemos leído, ¿verdad? E sirionan a tende un sonido straño. Los sirios oyeron un sonido raro. Dios a kousa pa nan a tende un sonido. Dios causó que ellos hubieran oído un sonido raro. Pero kiko a pasa? Pero ¿qué pasó? Ta ku nan a tuma un desishon. Es que tomaron una Di decisión bai na otro lugá di morto. de ir al otro lugar donde hay I menos chance para morir. posiblemente sirionan lo a laga nan bibu. Y posiblemente los sirios lo hubieran dejado vivo. Ora Dios a wak nan fe. Cuando Dios vio su fe, Dios a bai dilanti di nan. Dios fue delante de ellos I el a kousa ku e sirionan tende un bòmbòshi. y causó que los sirios oyeran E como que sirionan hubo kere ku ruido. ta un gran ehérsito a bin ataká nan. Pensaron que ahí había un gran ejército que venía a atacarlos. Kaba ta e kuater gainan ku ta kana pia abou, nan no tabatin ni slòf. Y eran estos cuatro hombres leprosos casi muertos que ni tenían Débil. chancleta, débiles, Destiná pa muri. destinado para morir. Boso ta aki? ¿Están aquí? Amèn? Amén. Dios, Dios a multipliká nan pasonan. Pues Dios multiplicó sus pasos. E pasonan débil a kuminsá zona manera un ehérsito. Esos pasos débiles empezaron a sonar como un ejército. I esei a pone ku e enemigu a hui bai promé ku nan yega. Y eso causó que el enemigo huyó antes de que ellos llegaran. Ora Dios a mira ku e muhé aki. Cuando Dios A vio kuminsá move. que esta mujer movió, Skucha bon. escucha Den bien, henter multitut einan. en toda esa multitud, Tur hende ta pusha otro. todo empujando el uno al otro. Ma di repente Hesus a bisa, Pero ken a de touch mi? repente dijo, ¿quién me tocó? I e disipelnan ku tabata kana. Y los discípulos Den orden di, que di caminaban en el físiko, orden bisa, pero físico, Hesus, tur hende ta touch bo. pero Jesús, todo el mundo te está tocando. Pero den realme espiritual. Pero en el realme espiritual, Den henter multitut. en toda esa multitud, Un hende a touch diferente. una persona lo tocó diferentemente. I tabata un toke di fe. Y fue un toque de fe. Dios ta sensitivo na bo fe. Dios es sensitivo Ora a tu bo kana fe. pa medio di fe. Cuando tú empiezas a E ta caminar por medio de sinti bo fe, toke. Él siente tu toque. I ora e sinti bo toke. Y cuando sienta tu toque, Poder ta lòs. poder se suelta de él. Einan bo sanashon ta. Y ahí está tu Einan bo sanación. avanse ta. Ahí está tu Einan bo avance. milager ta. Ahí está tu Einan bo milagro. porta ta habri. Ahí se abre tu Amèn. puerta. Amén. Pero mester ta fe, ruman. Pero tiene que ser fe, mi hermano. Dios no ta obligá Dios no está obligado na respondé na pániko. a responder a Na pánico, depreshon. a depresión. I Dios no ta obligá di haña duele di bo Y tampoko. Dios tampoco está obligado a tener piedad o pena de ti. Tin hende ta yora wak si Dios ta haña duele. Hay personas que lloran a ver si Dios consigue, Dios, duele, lástima. Dios ta hopi kla den su palabra. Dios es muy claro en su E palabra. úniko manera La única pa forma agrad'é ta pa medio di fe. para agradarle es por medio de tener fe. Si bo ke yora di pániko, pero al mismo tempu mustra fe, Si mihó quieres hasi esei. llorar de pánico, pero al mismo tiempo mostrarle tu fe, mejor haces eso. Pero no kai den pániko Pero no te caigas en pánico i no tin nada di fe. Y ahí no hay fe. No kai den stress. No te caigas Y no en tiene nada estrés de fe. y no hay nada de fe. Ken ta komprondé kiko mi ta papiando ¿Quién aki nan? entiende lo que estoy hablando? Gloria na Señor. Gloria al Señor. Ban sigui wak e siguiente slide. Vamos a ver el siguiente. Dios ta bon. Yes. Akinan bo ta mira ku e leprosonan a rasoná. Aquí puedes ver que los lepro- lo- leprosos empezaron a razonar, Pero nan a rasoná ku fe. pero razonaron con fe. Nan no a rasoná for di pániko. No razonaron desde el punto de vista de pánico. Ora bo lesa e porshon di skritura bon i analis'é. Cuando lees la porción de escritura bien y lo vas a analizar, Ku otro palabra esakinan ta bisa. ellos dicen esto con otra palabra. Si nos keda akinan, nos ta muri. Si quedamos aquí, moriremos. Si nos bai bèk, nos ta muri. Si regresamos, morimos de todas formas. Si nos move, Si movimos bai dilanti, hacia adelante, por ta nos lo biba. quizás vivamos. Hendenan aki tatin morto paden i morto pafó. Tenían muerte por dentro y muerte por fuera. Kiko esta abo lo gente. hasi ku un kos asina? ¿Qué harías tú en una situación así? Pániko, Pánico, desesperashon, desesperación, bai buska tur tipo di opinion tur kaminda. buscar todo tipo de opinión en todas partes. Dios ta bisa wara. Dios dice, espera, Kosnan lo pasa. cosas van a Den e pasar. mundu aki lo bo tin aflikshon. En este mundo Den mundu aki lo tendrá bo tin problema. aflicción y problemas. Pero gara kurashi pasobra Hesus ta bisa, Pero Ami a agarra vense ánimo riba tur e porque kosnan Jesús ei. dice, yo vencí, vencí ya sobre todo eso. Pues e gainan aki, Pues estos hombres, en bes di bai den pániko en vez de entrar en pánico i rasoná for di pániko. y razonar desde un punto de vista I, teniendo i nan mi bisa pánico, bo, pániko por sona asina akinan. pánico puede sonar así. Ei, si nos ta bai muri, Ey, si vamos a morirnos, ban muri na porta di siudat akinan, no? vamos a Bo tin un morir en koi la bebe nan, ban dal dos. puerta de ciudad, no vamos a Ban tomar huma uno. dos. Vamos Ban a hala dos. fumar uno, vamos a jalar Ta dos. asina pániko ta papia? ¿No es así que habla el pánico? Òf depreshon? O depresión. Fe no ta papia kos nei. Fe no habla eso. Fe no ta give up. Fe no se rinde. Fe no ta bai atras. Fe no se mueve hacia Fe ta atrás. bai dilanti. Fe va hacia Fe ta bai adelante. ariba. Fe va Fe arriba. ta keda wak riba Dios. Fe A queda pesar ku tin morto fijándose paden i sobre pafó. Dios, a pesar de que haya muerto por dentro y por fuera. Dus nan a rasoná Pues razonaron usando fe. usando la fe. Nan no a bai den pániko. No entraron en pánico. Nan no a bai den No se desesperashon. desesperaron, Pero nan a bai riba nan konvikshon di pero Dios. fueron sobre convicción en Dios. Amen. Amén. Nan tabata sa Sabían ku kedando einan que quedándose lo a ahí nifiká morto. significaba su muerte. Moviendo Moviendo lo a krea posibilidatnan. creaba una I awe posibilidad. nochi Dios ta bisa bo, no Y keda esta kaminda noche bo ta pegá. Dios te dice, no te Lanta i quedes donde move. estás Lanta apegado. i kere. Levántate, Lanta mueve, i hasi cree. algu den e nòmber di Levanta Hesus. Y haga algo en el nombre de Jesús. No hasié fo'i pániko. No lo hagas desde No el hasié punto pasobra de mi ta vista de bisa bo. pánico o porque yo te lo digo. Hasié paso te Hazlo ainda den bo tin fe den Dios. Porque todavía en ti hay fe en Dios. Ainda den bo tin speransa den Dios. Todavía en ti hay esperanza Ainda en bo ta Dios. konfia Dios. Todavía confías en Dios. Aleluya. Aleluya. Ora nan a move bai padilanti. Cuando se movieron hacia adelante, Shelu a respondé. cielo respondió Dor di amplifiká por medio de nan amplificar debilidat su i debilidad. hasi e zona manera Y un hacerlo ehérsito muchu mas grandi ku sirionan. Sonar como un ejército mucho más grande que el de Siria. Por ta bo tin bai banko. Quizás tienes que ir a un banco. Por ta bo tin bai belasting. Quizás tienes que ir a Por impuestos. ta bo ta buskando un trabou. Quizás estás buscando un trabajo. Por ta ta enfermedat. Quizás es una Mi no sa enfermedad. ki e situashon ta. Yo no sé cuál es tu Kada un di situación. nos tin un jornada. Cada uno de nosotros tenemos una Pero un jornada. kos mi sa. Pero una cosa Ku yo pa sé, kada jornada que para cada jornada mester fe. se necesita fe. Mester fe. Se necesita I fe. por ta bo ta débil. Y quizás eres débil, Kibrá. Bo no quebrado, sa ki pa hasi. no sabes qué hacer, Pero fe pero fe ta bai multipliká. Bo multiplicará paso débilnan. tus pasos Bo débiles, pensamentu débilnan. tus pensamientos Bo akshonnan débiles, débilnan. tus acciones I enemigu débiles. ta bai skucha. Y el enemigo va a E escuchar ehérsito di Dios. el ejército de E Dios. n' ta bai sa mes ku ta abo. No, no, ni vas a ver que fuiste tú. Paso Dios esun ku ta respaldá Porque bo. Dios es el que te Pero pa respalda. Dios respaldá bo, Pero para que Dios te respalde, bo mester agrad'é ku bo fe. tienes que agradarlo con tu fe. Tin hende aki den, dun'é gloria. Hay personas aquí adentro, dale gloria a Dios. Amèn. Amén. E mesun fe ta funshoná awe. Esa misma fe funge hoy también. Segun bo move bai padilanti den obediensia, Mientras mueves hacia adelante en obediencia, Dios lo multipliká bo Dios paso chikitunan. multiplicará tus pasos que son I lo pequeños. resultá Y le resultará Den um, kosnan sobrenatural. En cosas sobrenaturales. Awe mainta, Esta mañana m'a testifiká testifiqué ku um, ora e kompania aki a buska mi pa traha pa nan, que cuando esta compañía me buscó para trabajar para ellos, di 2016, de mi 2016, tin ku duna nan rapòrtnan kada kuartal, tengo que darle un reporte cada cuartal, kada tres meses. cada, no, trimestre, Sandra. Kada kuartal? Cada cuartal se dice. Ok, Sean, kuartal, trimestre, kada tres meses, igual. Gloria a Dios. Em, i mi mester a raportá nada. Y necesitaba, No tiene tenía que nada. reportar que no había nada, Nada, no había ni nada, nada, no ni había nada. nada. Nada de nada. Nan a hasta laga mi bai pa motibu di nada. Y hasta me despidieron por motivo de nada. Mi di ku nan, mi ta sigui traha pa boso. Dije, seguiré trabajando para Mi ta ustedes. keda loyal na e kompania. Seguiré loyal a la compañía. Djis ku nan a stòp di paga mi. Solamente que ya no me pagaban más. I m'a keda ta, m'a keda vigilá nada. Y vigilaba nada. Pero den mi Porque no había corazón, nada. Mi sa. Porque yo sabía Dios, que Dios, ora bo papia den nada, cuando hablas en nada, e ta hasi algu di e nada Él ei. convierte ese nada en algo. Romanonan 4, 17. Romanos 4, 17. Amèn. Amén. Nan a buska mi bèk. Y me buscaron de I nuevo. den ki tempu? ¿Y en qué Den un tiempo? tempu imposibel. En un tiempo imposible. Den COVID. En COVID. Si no tatin nada promé, ei den lo tatin super nada. Si no había nada anteriormente, ahí había super nada. E mesun hefe aki ta yama mi. Este mismo jefe me llamó. I tabata nèt un momento ku nos tabata tin un strès finansiero personal pa motibu di COVID. Y era un momento que teníamos un estrés financiero grande por motivo de COVID. E di ku mi nos tin budget pa new business development. Me dijo que tenemos dinero para invertir en negocios nuevos. Mi di mes no tin nada. Y no había nada. I mi ta sa ku ta Dios. Y sabía que era Dios. Anto e di ku mi, esaki nos ta paga, bo ta ok kuné? Me dijo, esto te vamos a pagar. ¿Estás ok con esto? Den mi mes mi di, no tin nada. En, dije, no hay nada. Ki ki leverage di negoshá mi tin awor aki nan? ¿En Mi qué better puedo tum'é, ma estar tum'é. negociando? Tengo que tomar porque Bambe. voy a trabajar haciendo nada. Pues Esei tabata déjame tomar. ¿no? 20, 21, rumannan. Eso fue 2021, mis hermanos. Wel, den e 20, 21 ei, Pues en ese 2021, portanan a kuminsá habri. las puertas se empezaron a abrirse. I pa hasi un historia largu kòrtiku. Para hacer una historia larga, Den corta, 20, 24, en 2024 ku pa e kontraktnan ku nos a sera aki ta algu imposibel. eh, cerramos contratos que eran imposibles. Pero nos a sera dos kontrakt grandi, un na Aruba, un na Kòrsou. Cerramos dos contratos muy grandes, uno en Amén. Aruba y uno en Curazao. Amén. Hopi grandi mes. Muy grande, grandísimo. Anto m'a habri mi presentashon bisando nos no tin nada. Y abrí mi presentación diciendo no teníamos nada. I nos a papia den e nada ei pa medio di fe. Y hemos hablado a ese nada por medio Papia de e fe. kosnan ku no ta komo si fuera ku nan ta. Hablar las cosas que no son como que si ya fuesen. I despues ku mi a hasi mi presentashon, Y después de que hice na mi final mi di presentación, ku nan, al final les dije, di nada, de nada, awe pa medio di vishon, hoy por medio de la visión, determinashon determinación i fe. y fe. Nan tur ei den nan tabata sa. Y todos ahí Ku no sabían ta tin nada. que no había nada. P'esei fe mester a wòrdu hinká ei den. Por eso la fe tenía que ser puesta ahí. A yega momentonan ku nan di, hasi orashon. Hubo momentos que me dijeron, ore. A yega momento ku nan ta puntra mi, bo ta kere nos por sera e kontrakt aki? Hubo momentos que me preguntaban, ¿crees que podemos cerrar este M'a contrato? bisa nan ku sí, pa medio di fe e ta posibel. Yo dije, sí, por medio de fe es posible. I el a bira posibel. Y se convirtió en una posibilidad. I awe, di Y nada, hoy de nada, awe nos tin algu sostenibel. hoy tenemos algo sostenible. Amén. Amén. Mi ta kere mi ta muri bai ainda e kontrakt ei. Yo creo que me muero Pa e voy y honra todavía y está gloria ese di contrato. Dios. Por honra y gloria de Dios. Pero si bo wak bon, Pero si ves bien, rumannan, hermanos, mi kontrakt puntra mi kasá. mi contrato, Ora pregunta bo mi esposa. lesele, mi ta traha un ora i mei pa luna pa nan. Yo trabajo una hora y media por mes por ellos. Riba papel. Sma, pasonan hopi chikitu. Pasos muy pequeños. Pero kiko Dios a hasi? Pero Multiplikele sobrenaturalmente. Dios lo multiplicó sobrenaturalmente. Esaki ta mi paso. Esto es mi paso. Pero ora Dios bin bo tras. Pero cuando Dios viene Den con bo su paso, paso débil. detrás de ti en tu E ta paso débil, sakudí nashonnan, rumannan. sacude naciones, mis Aleluya. hermanos. Aleluya. Bateria di aplauso pa Señor ta swak. Seki ba. Pero anyway, nos ta sigui. Siguiente slide. Siguiente. All right. E señora aki. Esta mujer. El a lanta y el a move drenta un milager. Esey a pasa. Se levantó, se movió y entró en un milagro. 12 aña largo di sufrimento. 12 años de sufrir. De repente. De repente. Despues cu AZV no por a yud'é cu nada. Después de que AZV no la pudo ayudar con nada. Prome cu esey el a gasta tur su cen. Antes de eso gastó todo su dinero. El a tende di Jesus. Oyó de Jesús. Y el a tuma un decision. Y tomó una decisión. Y ki Marcos cinco binti ocho ta bisa? ¿Qué dice Marcos cinco Nos a lesa veintiocho? caba. Lo hemos leído ya. Si mi djis mishi Si cu e solamente zom toco su di su manto, paña, no cu lo mi por ta saná, no e muhé que aki, pueda ser que sane, lo mi ta saná. Dijo, seré sana. Dus atrobe, Pues una vez más, el a lanta pa move. Se levantó para moverse. Pero su razonamento pa move, Pero el razonar de ella para moverse tabata fe. fue por medio de E fe. no a bisa cu por ta mi ta sana. No dijo que E quizás no a bisa cu, sanará. ay, ah, no, Jesús aki no ta worry cu mi. No dijo, ay, este Jesús Ay, no a mi se tin un preocupa dramamento di conmigo. sanger, y un hende ta bay worry. No. Ah, tengo derrame de sangre y nadie se va a preocupar por Si mí. mi djis alcansa di toch'e, mi lo ta sana. Si solo alcanzo a tocar su Escucha. manto, seré sano. E señora aki no a wordo invita. Esta señora no fue invitada. Pero el a bay toch. Pero fue de todas Y e no formas. djis bay, el a pusha pa bay. Y no solo se fue, pero Aleluya, tiene que empujó y entró. E no tabata supposed di ta einan. No tenía que estar ahí. Pa motibo di dramamento di sanger, mester a keda den isolacion. Por motivo del derrame que tenía, tenía que quedarse en Pero isolación. fe ta move, anto el a bay toch. Pero su fe se movió y fue igual. Pasante. ¿Están aquí? E no tabatin un evidencia. No tenía evidencia. Tur loke tabatin tabata fe, Todo ruman. lo que tenía era fe, mis hermanos. Amén. Amén. Y dor di su fe, Y por medio de su fe, el a logra na toca Jesus. logró a tocar a Jesús. Manera el a preposiciona su mes. Así como se preposicionó. Amén. Y Jesus a sinti esaki mesora. Y Jesús lo sintió de una vez. Entre tur e hendenan ei. Entre todas esas Poder personas a ahí, flui sali for di dje. un poder fluyó de Jesus a bisa de él. tambe. Y dijo también, Ken a touch me? ¿Quién me E tocó? tabata señora su Y fe. era la fe de esa mujer. Amén. Amén. Dus bo fe Pues tu fe ta atrae poder di Dios na bo. atrae poder de Dios hacia ti. Nada otro. Nada más. Y wak kiko Jesus a bis'é. Y mira lo que dice Jesús. Mi yu muhé. Le dijo, Mi Mi hija. hija. E no a yam'é muhé. No le llamó mujer, El a bira yam'é mi yu muhé. la llamó mi hija. Dos diferente identificacion. Son dos diferentes identificaciones. El a bis'é mi yu muhé. Le dijo mi hija, Bo fe. tu fe, No bo panico. no tu pánico, No bo stress. no tu estrés, No bo desesperacion. no tu desesperación. Bo fe. Tu fe A sana bo. te ha sanado. Bo fe a hasi bo completo. Tu fe te hizo completo. Bay den shalom. Bay den paz. Ve en paz. Amen. Amén. Dus, su movemento, Su mover, esta fe, fe, a atrae poder di Dios. atrajo el poder de Dios. Si el a bay den desesperacion, Si se hubiera ido en desesperación, Jesús lo no a ni sa. Jesús ni siquiera hubiera sabido que estaría ahí. Su milager Su milagro a revela reveló su identidad. su identidad. Y su identidad Y su identidad a dun'é un yamada nobo. le dio un llamado nuevo. Boso ta aki? Están Mi aquí? ripiti e cos aki nan. Déjame repetirlo. Dor di su fe, Por medio de su fe, el a atrae poder na dje. atrajo poder de Dios hacia ella. E sanacion ei. Esa sanación A dun'é un identidad nobo. le dio una identidad E nueva. identidad nobo aki. Y esa identidad nueva A bira su ministerio. se convirtió en su ministerio. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ban sigui e siguiente slide. Vamos a seguir viendo el siguiente. Nos ta siñando algo anochi? Vamos. Gloria na Dios. All right. So Jesus a hasi mucho mas cu di sana su curpa. Pues Jesús hizo mucho más que solo sanar su cuerpo. El a restaura su voz. Restauró su voz. Pa 12 aña largu e Por muhé 12 aki. años largos esta Kiko mujer, tabata su identidat? ¿qué era su identidad? E muhé ku dramamentu di sanger. Esa mujer con el derrame E de muhé ku sangre. AZV no tin plaka mas pa yud'é. Esa mujer que hace fe ya no tiene plata para ayudarle. E muhé ku a gasta tur kos. Esa mujer que E gastó muhé todo. desesperá. Esa mujer E muhé ku no desesperada. tin kura p'e. Esa mujer que no hay E cura muhé para ku no ella. mester ta entre nos. Esa mujer que no tiene que estar Esei entre tabata su nosotros. identidat. Eso fue su identidad E por muhé 12 años. problemátiko. Esa mujer problemática. Pero despues di su Pero milager, después de su milagro, nan no por a sigui yam'é asina ya no mas. pudieron seguir llamándole así. Awor e ta konosí pa su fe. Ahora es conocida por su fe. I Hesus a hasié famoso. Y Jesús la hizo famosa. Hesus a bisa, Ken a touch mi? Jesús dijo, ¿quién me tocó? I asina ei Señor a eksponé. Y así el No pa Señor la malu. expuso, no por mal, Pero pa bon. pero para bien. I su historia na e momento Y su ei. historia en ese momento. Esei Hesus ta hasi. Porque eso es lo que E ta hace kohe bo Jesús. historia bieu tir'é afó den laman brutu. Coge tu historia viejo y lo tira en el mar I e ta brusco allá duna bo un afuera testimonio. y te da un E ta testimonio. duna bo un identidat nobo. Te da identidad Pa nueva motibu di e milager ku el a hasi por pa bo. motivo de ese milagro I que e hizo ta por duna ti. bo un mensahe huntu ku e Y te testimonio da ei. también un mensaje junto con ese testimonio. Entonces nos por bisa awe Pues podemos decir hoy ku sanashon, que la sanación, òf mi no sa, den bo kaso ta liberashon, o en tu caso, que puede ser liberación, no ta e fin di bo historia. no es la, el No. fin de tu historia. Despues di e milager ei, No, después de ese milagro, bo historia awor ta bai kuminsá. ahora empieza tu historia. Awor un yamada ta kuminsá. Ahora viene un llamado en tu Un vida. ministerio ta kuminsá. Un ministerio empieza Ora Dios sana bo. cuando Dios te sana. Ora Dios hasi un milager Cuando pa bo. Dios haga un milagro Ora por hasi bo ti. liber. Cuando te libera. Al mismo tiempo e ta komisioná bo. Al mismo Aleluya. tiempo Gloria na te Dios. comisiona. Gloria a Entonces Dios. awor bo ta bira un testimonio Pues bibu. ahora te conviertes en un testimonio vivo. Ku Hesus ketu bai ta sana. Que Jesús sigue sanando. Ku Hesus ketu bai ta salba. Que Jesús sigue I salvando. ku Hesus ketu bai ta hasi Y liber. Jesús sigue liberando. Aleluya, gloria na Aleluya, Dios. Gloria a Dios. Ban sigui wak e siguiente slide. Thank you, Jesus. Awe mainta, En esta mañana, despues ku nos a prediká e parti 1, después de que habíamos predicado la parte 1, un señora primera a bini huntu ku otro un señora. dos eh, señoras vinieron Anto e señora a bisa, e mester orashon y dijo que necesitaba oración pasobra e tin doló di rudia porque tenía dolor en su rodilla i e tin doló di lomba. y tenía dolor de, en su espalda. I loke e señora aki no tabata sa, Y lo que esta mujer no sabía, ta ku ora mi ta buska Señor pa kiko mi tin prediká awe, que cuando yo estaba buscando del Señor qué tenía que predicar hoy, m'a haña un vishon kaminda mi ta tin dos ènkel di un hende den mi dos mannan tení ta hasi orashon. yo vi una visión que yo tenía dos pies, dos em, tobillos en mi mano, viendo como yo estaba orando para estos dos tobillos, pies que estaban en mi mano. Dus manera e señora a bini, Pues cuando vino la doló di mujer rudia i doló di lomba, y me dijo que tenía dolor de rodilla y de espalda, m'a bisa mi mes, mi ta bai ora pa e rudia, mi ta bai ora pa e lomba, yo dije voy a orar para su rodilla y su espalda i mi ta bai ora pa e kousa di e doló di rudia i e kousa di e doló di lomba. Voy a orar por la causa de esos dolores. Na momento ku e vishon di e dia promé, tabata e dos ènkelnan den mi man, mi di un pia lo ta mas largu ku e otro. En el momento que volví a ver esa, esa, esa Visión. visión, dije, puede ser que un pie sea más largo que el otro. Entonces, m'a pidi e señora, please, sinta, Y le pedí por favor que se pa mi sentara check su pianan. para chequear sus pies. Pero ora m'a check su pianan, Pero cuando chequeé sus su pies, pianan ta perfectamente mesun largu. eran igual de largo. Anto mi di ku mi mes, wow, straño. Y yo dije, qué raro. Paso ora m'a haña e vishon, mi di esaki ta sanashon sigur. Porque cuando conseguí la visión, yo dije, esta es una Anto sanación ora e, segura. e señora ku tabata kuné a bisa, Entonces la señora que Pastor, estaba bo no con ta ella dijo, komprondé. dijo, pastor, tú no entiendes. E no tin problema ku un pia mas largu ku otro. No tiene problema de pie uno más E largo di que el ku mi otro. dor di e doló, Por medio del e dolor, pia kaminda rudia ta hasi doló a a twist bai aden, deformá. lo que pasó que su pie, por medio de ese dolor y caminar de uno sobre el otro, entonces ese, el otro pie se desformó. Dus e rudia a desformó. afektá i e lomba a afektá. Entonces se afectó su espalda y su E rodilla. ora m'a kaba di komprendé e vishon kompleto. Entonces entendí la Anto visión m'a hasi completa. orashon. Entonces No p'e pia hice bira mas largu, pasobra oración. tin motibu. No para que el pie Pero crezca, p'e porque pia no hubo bai bèk na motivo, lugá. pero para que todo lo que estaba torcido que se, que se arreglar, arreglara. I ya Dios a prepará mi un dia promé, dus mi I mi Dios- fe tabata 120 kilometer pa ora. Y Dios ya me había preparado, entonces mi fe estaba por ahí por 120 kilómetros por hora. M'a djis deklará sanashon. Simplemente declaré su Den e sanación. nòmber ku ta riba tur En nòmber. el nombre sobre En todo nombre nombre. de En el Jesucristo. nombre de Jesucristo. Mi di ku Señor lanta Le dije, levántate i hasi loke bo no por y haz hasi. lo que no pudiste hacer. El a kuminsá kana. Empezó a caminar. El a bin te aki banda nan. Vino por acá I el a bin bèk. y regresó. Ora m'a wak e kara mi di nada un paso. Cuando yo vi la cara dije, "Nada Pero pasó tabata aquí". analisando. Pero ella estaba El a analizando. yega aki banda, el a kuminsá hasi un kos asina. Empezó a hacer algo así. Mi di, anto, Y no le dije, bisa mi nada. ¿y qué? No me dice Despues el a nada. kuminsá squat. Entonces empezó a hacer un squat. Mi di, un muhé ta squat bon. Dije, esa mujer hace un buen squat. Mi di, i? Y le digo, ¿y? Mi ta apresiá, pasobra e tabata echt check kiko ta kiko. Porque ella estaba de verdad chequeando qué El a wak pasó. mi den mi cara. Me vio en mi cara. E di ku mi, tur e kosnan ku m'a hasi ei. Dijo todas esas cosas que Mi yo no hice. por hasi niun di nan. Yo no podía hacer ninguno de Tur ellos. doló a bai. Todo dolor se I mi fue. por hasi tur kos bèk. Y puedo hacer todo de nuevo. Gloria na Dios. Gloria a Dios. El a bini Vino ku su fe den Hesus. con su fe en Jesús. El a bin sabiendo. Vino Ku si sabiendo e orashon ku ora hasi pa medio di fe. que si esa Den oración un solo fuera akuerdo. hecha por medio de Den fe, e en un solo nòmber ku ta riba acuerdo, tur nòmber. en el E nombre sobre sanadó todo di nombre, sanadónan. ese E sanador lo de ta sanadores, saná. ella estuviera Sorry, sanada. el a bai mi di kuné, no bai baila dimas awor. Cuando salió le dije, no bailes demasiado. Amèn, ahora. boso ta aki. Amén, está aquí. Pues e señora aki, Pues esta señora ta mas ku djis un sanashon. es más que simplemente una M'a ora sanación. p'e. Oré para ella. Mi di, mi di, Señor, us'é. Dije, Señor, úsala. Pa e usa e sanashon aki. Para que pueda usar Como un esta sanación ministerio. como un ministerio. Pa laga tur hende afó sa. Para que todo el mundo allá No afuera solamente sepa. Hesus ta salba. No solamente Jesús No salva, solamente e ta, e ta hasi liber. no solamente libera, Pero e ta un gran sanador pero tambe. también es un gran Amén. sanador. Aleluya. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. E gloria pa Señor ei por ta mihó, rumannan. Esa gloria que le das al Señor puede ser mejor. Siguiente slide. Thank you, Jesus. No solamente Señor ta hasi un yamada na nos pa nos move, pero e ta un yamada tambe pa karga su poder. No solamente Dios hace un llamado para que nos movamos, sino que también eso carga su poder. Mirando esaki. Viendo esto, I kòrda bon kiko m'a bisa. y recuerden lo que Kada dije, un di nos tin un jornada. cada uno de nosotros tenemos una jornada. Kada un di nos Cada uno de nosotros tin nos pruebanan. tenemos nuestras pruebas. Pero pa nos tur, Pero para todos tin un kos ku ta bai resolvé tur. hay una cosa que va a resolver Nos fe den Señor. nuestra fe en el Señor. Amèn? Amén. Dus, ora Dios sana bo, Pues cuando Dios te sana òf obra un maravia, o hace una maravilla, un señal, un señal, algu, Una un señal. Kiko ku e hasi pa bo, un milager. o lo que sea que haga por ti, No un ta milagro, djis, touch ta touch bo, no. no solo te toca, Al mesmo tempu ta mandando bo. al mismo tiempo te está E ta mandando, dunando bo un yamada. te está dando un llamado, Pasobra loke b'a pasa den. porque lo que has pasado, I por lo kon que b'a has apliká bo pasado, fe pa bo sali afó. y cómo aplicaste tu fe para salir de Ta ello, algu ku mas hende mester skucha. es algo que más personas tienen que escuchar. Dus bo tin ku komprondé. Pues tienes que entender Ora bo ta pasando den bo prueba. que cuando estás pasando por tu prueba, Pasa den bo prueba ku alegria. pasa por tu prueba con No alegría. pasa den bo prueba bou pániko. No pases por tu prueba en pánico. Pasa den bo prueba sabiendo Pasa por tu prueba ku sabiendo ora bo sali na otro banda. que cuando salgas Bo ta del bai otro sali lado, purifiká vas manera a oro. salir purificado I como ora oro. bo sali blenki blenki na otro Y banda. cuando salgas brillando por el otro lado, Un hende mester di bo blenki blenki. una persona necesita Nan de tu brillo. mester di bo testimonio. Necesitan de tu testimonio. Ke men ta muchu mas ku e fabor di sana. Pues es mucho más que el Of favor di de hasi sanar liber. o liberarte. E ta un yamada tambe. Es un llamado al mismo tiempo. Amen. Amén. Dus bo no ta djis risibiendo un milager. Pues no solamente estás recibiendo un milagro, No, bo ta risibiendo un ministerio. pero estás recibiendo también un ministerio. Fe ora mi ta konta hende. Desde el momento que estoy Di contando a una kosnan ku Dios persona a hasi pa mi. de esas cosas que Dios hizo I para mí, a kaba mi ta papiando di un ministerio. estoy hablando de un ministerio. Ku ta muchu mas ku e fabor ku el a hasi pa Que es mi. mucho más con que Muchu ese mas favor ku que hizo. milager ku el a duna mi. Mucho más que ese milagro que me dio. Boso ta aki. Están aquí. Dus no solamente bo ta restourá, Pues no solamente estás restaurado, pero e ta manda bo pa deklará. pero también te envía para Ku declarar Hesus ketu bai ta sana. que Jesús sigue Ketu bai ta sanando, salba. sigue salvando, I ketu bai ta sigue liber. liberando. So sea Aleluya. loke sea ku bo ta pasando Pues aden. sea lo que sea que estés pasando, Si ta enfermedat, si es enfermedad, si ta temor, si es temor, si ta preshon familiar, si es presión familiar, sea loke sea ku lo ta, que sea que sea, move. muévete. Move bai na Hesus. Muévete hacia Jesús. Move bai na e promesa. Mueve hacia la Vooral promesa. tin un promesa pa sanashon. Especialmente que hay una promesa para I e ta sanación. bisa asina akinan. Y dice así, Pa medio di e yaganan por medio de sus di llagas, Hesus, las mi llagas ta de Jesús, saná. soy sano. Dus ora malesa dal mi, Pues cuando la enfermedad mi me ta gara azote, tene na e promesa aki. me agarro de esta I mi promesa ta bisa mi mes. y me digo a mí E mismo, realidat ta ku mi tin tal kos i tal la kos. realidad es que tengo tal y tal. Pero que tin dice el algu mas médico, grandi ku mi Pero hay realidat. algo más grande que mi I mi ta realidad. rehusá di laga mi realidat. Y rehuso de permitir Touch que mi mi fe realidad toque en mi fe Jesucristo. en Jesucristo. Mi ta saná. Soy sano Dor di su yaganan. por medio de sus llagas. I tur dia bo ta deklará. Y todos los días declara, Moviendo padilanti. moviendo hacia adelante, Bisando, Señor, diciendo, Señor, e kurpa aki, este mi cuerpo ta entreg'é na bo. te lo entrego a Pa ti e alineá na bo promesa. para que se alinee a tu Por medio di bo promesa yaganan mi y que ta por medio saná. de tus llagas soy Amén. sano. Amén. Si e pasa òf e no pasa, Si pasa o no pasa, kiko ku pasa, lo que sea que pase, niun hende no por bisa ku bo fe a flakia na kaminda. nadie puede decir que tu, fle- tu Bo fe se fe flaqueó a en keda camino. intacto manera Tu fe se Abraham. quedó intacto como el de Abraham. Bo fe a keda move manera Tu e fe leprosonan. quedó moviendo como Bo los fe leprosos. a keda Tu pusha fe manera e muher ku derama di Quedó sanger. empujando como la mujer Tin hende derrama ki de den pa duna sangre. gloria na Hay Señor. personas aquí para darle gloria Aleluya. al Señor. Danki Aleluya. na Señor. Gracias al Señor. Ban wak e siguiente slide. Si tin un, si tin, tin. Ok, nos ta bai na un dis akinan. Por ta bo ta akinan awe nochi. Quizás estás aquí en esta noche. I nos tin dies minuut mas. Y tenemos dies minutos mas. I bo ke tuma un paso di fe. Y quieres tomar un, dar un paso de fe. Tuma un paso di fe bin dilanti manera Abraham. Tomar un paso de fe hacia adelante Un como paso di Abraham. fe manera e leprosonan. Un paso de fe como los Un paso leprosos. di fe manera e muher ku derama di sanger. Un paso de fe como la mujer de derrame de sangre. Ta awe nochi bo tin situashon. Quizás esta noche Òf tienes situashonnan. situación o situaciones. Tin por ta hendenan ku mester sanashon. Quizás hay personas que necesitan ser sanos. Awe nochi. Ushers, por favor, Awe nochi. esta noche Mi ke animá bo pa medio di fe. quiero animarte por medio de fe Pa bo tuma un paso. para que tomes un paso I bini. y vengas I risibí bo y sanashon. recibas tu sanación. Bin risibí bo avanse. Recibas tu avance Den e nòmber di Hesus. en el nombre de Jesús. No tarda pa bin dilanti. No tarden para venir hacia Tin adelante unshon pa sana. porque hay una unción de sanidad. Tin un hoy. unshon Hay una unción kla listo pa touch bo bida. para tocar tu vida. I kòrda, Y recuerda, Dios Dios no ta respondé na pániko. no responde a pánico. E no ta respondé No na responde desesperashon. a desesperación. Na kiko Dios ta respondé? ¿A qué responde? Na fe solamente. A solamente a fe. Bini paso bo ta kere. Ven porque crees. Bini paso bo sa. Ven Ku bo porque sa ku bo sa. sabes que sabes Ku esun ku a yama bo que el que te llamó ta fiel pa ku su promesanan. es fiel para con sus promesas. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Bin dilanti. Ven hacia Un adelante. kurason habrí Con un pa corazón abierto risibí di Señor. para recibir del Señor. Aleluya. Aleluya. Danki na Señor. Gracias al Señor. Danki na Señor. Gracias al Mi ke pa Señor. bo sa ku e ta e mesun Hesus. Quiero que sepas que Él es el mismo Di Jesús ayera, awe i pa semper. ayer, hoy y para siempre. Segun bo move bin padilanti pa medio di fe, Mientras muevas a venir hacia adelante por medio lo bo de tu topa fe, avance. vas a toparte Lo bo topa poder. con avance y poder. Lo bo topa ku bo promesa. Vas a ver tu promesa. Aleluya. Aleluya. I ora e hasi pa bo algu grandi, Y cuando haga algo grande algu para ti, poderoso, algo poderoso, komprondé ku e ke pa bo testifiká. entiende que quiere que tú testifiques. Nos por a wak. Aha, bisa. 2019, mi tabata pasa di Lande Kai aki. Mi konosé Frank hopi aña. Ta un hopi bon amigu di mi. 2019 mi a haña un un diagnóstiko aki nana. Mi a keda un siman será den hospital. Unda m'a ora konstatá ku mi tin un kanser den mi pulmon. I akinan na Aruba nan no por a hasi nada pa mi. Nan a bisa mi ku te tres sentimeter nan por wak kiko nan por hasi, pero e tabata pasa djes tres sentimeter. E tabata na mi pulmon drechi. Enton mi tabata, ora mi a haña e diagnóstiko aki, M'a sali for hospital, nan ta preparando mi pa manda mi Colombia. Mi mi tabata pasando aki dilanti, esaki ta e prome biaha ku mi ta konta esaki. Mi ke sa Dios a nunka m'a duna e testimonio aki niun kaminda, to awe djadomingu m'a bin pasa, Frank no tabata aki nana, m'a sinta ku mi kasá. Nunka m'a konta mi kasá esaki tampoko, ku m'a dentra aki nana. E dia ei Frank ta kòrda. M'a pasa bai direkshon playa, despues m'a drei outo e banda, mi ta bin bèk, mi ta kombersá. Ya mi no, mi tabata tin e desesperashon kaba. So mi no ta huma, mi no ta bebe. Pakiko m'a haña esei? Anto m'a disidí di dentra bèk, tabata atardi akinana. M'a puntra pa Frank. Frank tabata patras akinana. Unda m'a bai m'a Frank m'a pidi Frank pa hasi orashon ku mi. So ya m'a sinti ku mi mester a bin akinana pa hasi un orashon. I m'a bai m'a hasi orashon ku Frank patras akinana. Esaki tabata na 2019. Na december, prome cu tabata dia 17 mas o menos di december, pasobra dia 18, un tabata dia prome cu mi mester a bay Colombia. Anto, ora m'a m'a haci oracion cu Frank nan, m'a explica el kico a pasa, diagnostico cu m'a haya. Anto, Frank a ora cu mi, m'a papia cu Frank un, mi ke sa un ora kinan. Anto m'a bai, konfiado ku Dios por hasi algu. I mi tabata pidi hopi Dios tambe. Ya na e momento ei, ora bo a yega, bo sa bo ta kere ku bo por gana mundu, plaka, tur kos, pero bo a yega, bo a konfrontá un diagnóstiko, bo no sa kiko ta bo mañan. Ya, bo yunan, bo famia, si bo tin ku bai laga nan. Anto ya, mi, mi, mi ta sinti manera e, e señora ahí, e señora ku, ku e problema di sanger i e leprosonan. Mi no tabatin otro alternativa fuera di buska Dios i pidi Dios pa yuda mi. Anto, mi sa ku e dia ku mi a dentro akinan, Dios a m'a pasa. Ma wak e porta habri ma mi ta bai dentro conversa cu Frank pe ora cu mi. Pero ma pasa ora ma yega te mi sa banda di Plaza Bookshop ei nana ma drei back ma bin aki nana. Y despues di oracion ei nana cu ma bai na dia siguiente ma yega Colombia, ma bai Colombia. Ora ma yega na Colombia na hospital ta hopi bon tur cos. E nan hasi nan a hinka mi den un mashin ku ta yama pet scan unda nan a wak ful mi kurpa. Mi tin e pruebanan kinan. Anto nan a haña nan a haña esaki den mi kurason. Esaki tabata e tumor. E tabata full e parti aki. I aki nan ya kaba nan a bisa ku mi por a biba ku un, un, un sol pulmon, pulmon, pasobra ya esaki no tabata trahando. Tabata un so tabata traha, p'esei mi tabata kansa. Anto, bon, mi tabata konfia Dios. Anto nan a bai despues di e PET scan, nan hasi otro testnan. Aki nan kaba e, e biopsia di aki nan na Aruba a bisa ku tabata un sort di kanser. Un kanser ku e por a bira metastasis i tur e kos ei. Pero danki Dios, ami ta kere ku Dios a hasi un milagro. Amen. I bo sa, nunka mi a duna e testimonio aki niun hende. Amen. Esaki ta e promé biaha. I mi sa Dios a warda pa mi duni aki nana. Amén. Ja. Amén. I awe ora mi skucha e palabra aki, promé ku mi a sali di mi kas, mi a ora ku mi, mi tabata ora ku mi kasá i ku mi yu. I mi a bisa, Dios manda e palabra korekto. Ja, mi a skucha e palabra i manera Frank mes ta bisa, e no por keda pa mi so. Amén. Ja. Amén. Mi ta ke e milagro mester mustra ku mi sa ku Dios a hasi algu. Amen. Amen. I Aleluya. ora nan a bai na nan hasi operashon, nan a disidí, nan a bisa despues di dia djesocho, akinan nan kaba e dòkternan a bisa mi ku mi mester a tuma kimoterapia, radioterapia pa hasié mas chikitu. Anto e dòkternan a yama na Colombia bisa, pero tin algu straño. A bisa algo straño, kiko ta straño? Anto el a bisa, ku nan ta bisa, e, e cirujano a yega, el a wak, pero abo ta e persona ku nan ta bisa ku tin un kanser. Sí, ta mi ta esun ku tin e problema. El a bisa, tin algo straño aki nan. Anto el a bisa, nos ta bai sigui hasi test. Dia 18, ke men dia 18 mi a drenta hospital kaba, nan a kuminsá hasi e test. Na, na, despues dia 24, 25 nan a bisa, nos ta bai operá dia 30. Mi a bisa, pero na, na Aruba nan a bisa mi tin haña kimoterapia, ke kos ahí. No, no ta, nan ke men no por sak'el di biaha. En ora mi a pensa malo kaba mi nan ta bai kita mi pulmon afó. Ya, anto ora mi a bai el a e dokter bisa no, nos ta bai sak'é. Pero e ora nan ta bai saka mi pulmon. Ora bon, mi a warda, nan hasi tur e testnan, dia 30 nan a opera mi, dia 30 december nan a opera mi i Nan a saka, nan a saka e tumor, ku ta esaki. E no tabatin djestres, e tabatin 20 centimeter den mi pulmon. Pero e milagro tabata ku nan a bisa, pero nan ta bisa ku bo tene den bo pulmon, ke kore, e no tabata den mi pulmon mas, e tabata patras den mi pulmon, tabata pusha mi pulmon. Anto ora nan a sak'é, Na hasi biopsia. Na habrié. E tauta un carne fibrosa e tauta ta. E no tauta cancer. E operacion ta. Na corta pa sakele. I mi sa ku ami tin den mi corazon ta ku mi no ta kere ke E e dokter ku ta hasi biopsia tabata un makamba net el a yega. Mi ta kere ke por a faya asina hopi. Di saka un pida di Milager di Dios. Sei ta Dios. Anto e ta bisa e tabata un kanser. Anto na final e ta resulta ku ta un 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 Johnny Cake. Anto bo sa Tra Dios a traha un Johnny Cake. Anto e dokter, e dokter di pulmon kinan, Selene Kok e tempo ei. El a, el a, ora mi a bis'el, e tabata pafó di mi pulmon, e no tabata kansa, ke ku, ora mi a sinta kuné tur e resultado, mi tin e resultadonan di, di tur e, e resultado di e hospital, e Hospital Universitario Fundacion Santa Fe di Bogotá, ku ta un di e hospital mas grandi di Colombia. A manda e resultado ke no tawata kanser, ke no tawata kiko nan a bisa. Gloria a Dios. E tawata full otro kos, e tawata Dios a sana bo prome pa bai. Anto a mas sinti awe ke palabra kinan ku mi mester a duna testimonio. Amen. Amen, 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 amen. Gloria na Dios, gloria na Dios. Amen. Is un kos, mi Dios a hasi un milager Amen. pa un pikadó. Pasobra mi no ta santu. Amen. Dios por hasi milagro pa ken ke kier. Amen. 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 Gloria na Dios. Aleluya, gloria a Dios. Pero mi sa ku Dios, Dios a hasi algo na mi bida. I awe mi por kria mi yu. So e tempu e tabata mas chikitu. So mi, mi doló tabata mas grandi, tabata esei ku mi yu no por a, mi por ta mi no por a sobreviví. I anto Mi cu lo keda su so. Pero mi sa cu mi sa cu Dios tabatin un plan, anto. Amèn. Mi ta danki p'esei na Dios ku Amèn. por a hasi i i Dios ku a usa Frank pa ora ku mi. Amèn. Gloria Amèn. na Dios. Ah, bueno, sí. Nunca, nunca le conté a mi esposa que, que entré aquí y que me oraron. Nos sí a bai hasi orashon ami ku el. Amén. Ke mi mi sa ku ku Dios a hasi algu. Mi ta kere Amén. e mi ruman Frank akinan a tabata un parti di e trabou. Amén. Den man di Dios Amén. pa hasi orashon ei. Gloria a Dios. Amén, ruman. Toda honra y toda gloria para el Señor. Amén. O sea, allá tenemos cuatro años después. El hermano recibió un milagro de Dios. Primero le dijeron que tenía eh, un cáncer en su pulmón y cuando se lo dijeron, ese mismo día pasó por acá adelante, siguió corriendo y llegando más abajo decidió devolver, vio la puerta abierta, entró, le contó a- al pastor lo que le pasaba, se sentaron juntos, él oró con él y dijo que nunca dio este testimonio, pero que cuando llegó a Colombia, que le, ha- aquí le dijeron que no le podían operar, pero cuando llegó allá lo operaron y al final resultó que no era un cáncer, sino era como un carne fibroso, ¿sí? Y él dice que él cree, no puede creer que el médico que vino de Holanda acá hizo un error tan grande y que no estaba tampoco en su pulmón, sino detrás. Por eso lo pudieron operar y sacar. Él dice que él no cree que él no, no era eso, pero que cree que cuando Dios lo devolvió para acá, para venir acá, para que le oraran, que Dios en ese momento le dio su milagro. Y ya son cuatro años de su operación que se lo sacaron. Y- ¿Cómo? Un lu- en un mes le hicieron todo eso y, y ya cuatro años de eso y él está aquí y dice que esta es la primera vez que da este testimonio porque él sintió que debería de, después de oír lo que oyó de la prédica, que debería de contar este testimonio, Gloria que nunca a se lo Dios. había contado a nadie. All right. Gloria a Dios, aleluya. Ah, nos ban ora. Vamos a orar, Gloria na Señor. gloria al Señor, Tata, pa honra i gloria di bo nòmber. Padre, para honra y gloria de tu nombre. Touch nos ruman Wedras. Toca nuestro hermano Wedras I us'é, mi Señor y Dios. úsalo, Señor. Laga e testimonio aki bai rònt. Que este testimonio Y vaya laga, a todas Señor. partes. Tur Y que skucha. Todos que escuchen Kere eso, ku bo ta un Dios ku ta Crean sana que que tu tú bai. eres un Dios que sana, Bo a isolá e kanser aki. que isolaste este cáncer. Bo a Señor. relocate, Señor Dios. Lo I bo a relocaste. isol'é Señor. na un lugá kaminda nan por a Y sak'é lo kompletamente isolaste en afó. un lugar donde podían En sacarlo nòmber di completamente Jesús. afuera en el nombre de Nos ta Jesús. danki. Te damos gracias, I ku Señor. Señor abo lo revelá e propósito. Y que tú vas a revelar el propósito, Pakiko Señor, bo a wanta Wedras. por la cual I bo no a tienes lag'é bai. a Wedras aquí, Su no lo historia dejaste no ir. a kaba. Su historia no ha Enemigu terminado. ker a kaba kuné. El enemigo quería Pero acabar abo con él, pone bo man ariba pero dje. tú pusiste tu I abo mano sobre spar su él. bida. Y tú I Señor, nos guardaste ta ora su pa vida. papia na dje. Señor, hoy I oramos que mustr'é, hables Señor. a él y que le E muestres propósito. el propósito Pakiko e ta aki, por la Señor. cual él está Den aquí. nòmber di En el Jesús. nombre de Jesús. I na e momento aki tambe nos En ta este ora. momento también Tur oramos. ku mester un milager aki nan. Todos lo que necesitan Tur ku mester pa un Dios milagro obra algu grandi. para que Dios le obre algo grande. Skuchando e testimonio aki. Escuchando este Laga tur testimonio, nan fe lanta. que todo su fe se I pon'é levante ariba Jesucristo. y que lo pongan en Este Jesucristo. alfa i omega Él di es nos el fe. alfa y el omega de nuestra E bon fe. trabou ku el a kuminsá, e ta keda La kla kuné. buena obra que él empezó lo Mi ta terminará. deklará sanashon den boso kurpa. Declaro sanación en su Mi ta cuerpo. deklará liberashon den boso Declaro kurpa. liberación en su cuerpo. Den nòmber di En Jesucristo. el nombre de Jesucristo. For di bo mente. Desde tu For di bo mente, kurason. Desde tu corazón. Nos ta ora pa pas. Oramos para Ku ta paz. sobrepasá tur que surpasa entendimiento. todo entendimiento. Den nòmber di En Jesús. el nombre de Jesús. Portanan ku ta será. Puertas que Nos están ora pa nan cerradas. habri. Oramos que I se portanan abran. ku ta habrí ku mester ta será. Y puertas que están abiertas que Nos se ta tienen ora que pa bo cerrar. sera nan. Oramos que los Den cierres. nòmber di En el Jesucristo. nombre de Jesucristo. Danki, Señor. Gracias, Señor. Pa un milager. Por un milagro. Pa un kambio. Por un cambio. Pa un transformashon. Por una transformación. Danki. Gracias. Ku abo por obra Que esaki. tú puedes obrar eso. Abo por hasi esaki. Que tú lo puedes hacer. Ruman, djis un touch di fe. Hermano, un toque de fe. No Aleluya. mester, bo no tin nodi kai. No tienes que No caerte. mester nada. No tienes que nada Paso pasar. ta Jesus ta hasi Porque milager. es Jesús quien hace el milagro. E ta touch bo. Él te toca. E lo avansá bo. Él te va a E lo avanzar. transformá bo. Él te va a E lo transformar. hasi e trabou. Él hará la Sea obra. liber. Sea libre. Sea liber. Sea libre. Den e nomber di En el Jesucristo. nombre de Jesús. Danki, Señor. Sanación. Touch Aleluya. mi ruman. En el nombre Y de sané y Jesús. restauré En el nombre de completamente. Jesús. Aleluya. Den e nomber di En el nombre Jesucristo. de Jesús. Den e nomber di Aleluya. Jesucristo. En el nombre de Danki, mi Jesús. bon Dios. Gracias, mi buen Pa un Dios. milager. Por un milagro. Danki pa señalnan. Gracias por Danki pa señales. maravianan, mi Gracias Señor. por maravillas, Ku abo Señor. so por obra. Que solo tú puedes Danki, obrar. Señor Dios. Gracias, Señor Dios. Danki pa Sharon. Gracias por Un Sharon. milager riba Un pia. milagro sobre pie. Un mucha ku ta stima bo. Una niña que te ama. I ainda falta pa Y todavía eksperensiá. falta para Kos tan experienciar grandi i maravioso Cosas di grandes Dios. y maravillosas Que de lo Dios. biba Que i vivirá testifiká y di bo. testificará de Den ti. e nomber di En el nombre de Jesus. Jesús. Danki, Señor, pa e bon Gracias, trabou ku bo a Señor, kuminsá. por la buena obra que empezaste. Danki pa mas. Gracias por I danki más. pa un breakthrough Y awor gracias akinan. por un avance Un ahora. milager poderoso. Un milagro poderoso. Den e nomber di En el Jesus. nombre de Jesús. Tur blokeo. Todo bloqueo. Tur limitashon. Toda limitación. Ta bai awor Se aki. va ahora en el nombre Tur de Jesús. kresementu. Todo Ta wòrdu crecimiento halá i kitá. es Bai por funshoná puesto fuera para na que perfekshon. pueda pu- Dunando bo e funcionar en honra i e gloria. perfección, dándote honra y Den e gloria. nomber di En el Jesus. nombre de Jesús. Danki pa Danki, sanashon Señor. total. Danki, Señor. Aleluya. Danki, mi Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki pa bo man poderoso i presioso. Danki, Señor. Danki, Gracias por tu Señor. mano poderoso. Aleluya. Jesucristo. En el nombre Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Gloria na bo santu nomber. Aleluya. Aleluya. Danki pa un milager den wowo aki, mi Señor. Oh, yes, Lord. Obra un milager den wowo Sí, aki, Señor. Señor. Den nomber di Touch Jesús. e wowo aki. Toca, Señor, den nomber di Jesús. Touch e wowo aki. Den nomber di Danki, mi Señor. Gracias, Señor. Danki, Tata, pa fe di bo yunan. Danki, Señor. E echo ku nan ta na altar ta pa motibu di un manifestashon di fe. Gracias Ah, por la kere den bo manifestación de pa fe. algo Creyeron grandi. en ti por algo Pa grande, algo Señor. nobo. Para algo nuevo, Touch mi Señor. rumannan, mi Toca Señor. mis hermanos, mi Señor. Sana nan. Sánalos, Loke nan Señor. mester, Lo Señor, que obr'é. necesiten, Señor, Obr'é óbralo. den e nomber di Óbralo Jesús. en el nombre de Jesús. Touch mi ruman. Toca Touch mi mi hermana. ruman. Toca mi hermana. Sana Danki, su wowonan, Señor. den Danki, nomber mi di Señor. Jesús. Den e Danki, nomber mi di Señor. Jesús. Touch mi Aleluya. ruman. Touch mi Danki, ruman. Señor. Danki, Touch mi Señor. rumannan. Den e Aleluya. nomber di Jesús. Den e Danki, nomber mi di Señor. Jesús. Den e Gloria na nomber bo di Jesús. santu nomber. Den e nomber Gloria di na bo Jesús. santu nomber. Aleluya. Danki, Danki, Señor. Señor. Thank you, Jesus. Danki, Señor. Danki, Señor. Thank you, Lord. Thank Thank you, you, Señor. Lord. Aleluya. Aleluya. Den nomber di Jesús. Touch me, Señor. Den e nomber di Jesús. Danki, Señor. Nos ta para akinan pa Yuribet tambe. Marieta, tur ku ta malu, Teolinda, tur ku ta sufriendo kebrante di salud. Nos ta ora n'e momentonan aki pa abo sana, pa abo obra, Oramos pa para abo que tú transformá. sanes, tú obres, Den e Señor, nomber y di Jesucristo. transformes en el nombre de Manera Jesucristo. bo a obra den bida di Así Abraham. como obraste en la Manera vida de bo a Abraham. obra den e muher ku e drama Así di como sangre. obraste en la Manera vida bo a de la obra den mujer e bida con di e leprosonan. la sangre y el, los Manera bo a obra leprosos. den asina hopi Así personahe como bíblikonan. obraste en Nos ta tantos ora personajes ku e bíblicos. trabou ku bo a kuminsá. Oramos que la obra que Abo lo keda empezaste, kla tú kuné. lo vas a terminar. Danki pa Wedras. Gracias para Wedras, Danki pa e Señor. maravioso trabou ku bo a hasi. Gracias por ese maravilloso Señor obra que Dios, hiciste, enemigo Señor ta Dios. tiné El enemigo lo tenía pa kaba kuné, para terminar con pero él. abo a spar su Pero bida. tú guardaste su vida. Den e nomber di En el Jesús. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Tata. Gracias, Padre. Gloria na bo santu Gloria a nomber. tu santo Mi ta nombre. reprendé tur forma di depreshon tambe. Reprendo toda forma de depresión Tur también. forma di desesperashon. Toda forma de Tur desesperación. tipo di amargura. Todo tipo de amargura. Fuera den e nomber di Jesús. Fuera en el nombre de Jesús. Nos ta deklará bo liber. Te declaramos libre. Nos ta deklará bo liber di tur tipo di Te de- hábitonan. cal- declaramos Dañino. libre de todo tipo de Y hábito peligroso dañino y pa bo fe. peligroso para tu fe. Peligroso pa bo relashon ku Dios. Peligroso para tu relación con Den e Dios. nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. I na kada stashon di bida ku bo por ta. Y en cada estación de vida que Meskos puedes ku estar, Abraham. así como Abraham, Nos por lesa den Génesis 12. podemos leer en Génesis 12 Ku el a bai di un lugá pa que otro. fue de un lugar para otro, Lantando tent. levantando Pero al carpas, mismo tiempo pero al lantando mismo tiempo altar. levantando altares. Na unda ku bo bai. Donde tú vayas, Na kiko ku bo por ta pasando den dje. lo que sea que estés pasando, No lubidá di lanta bo altar. no te olvides de Kiko levantar tu altar aki ta altar. representá? ¿Qué representa este altar? Un estilo di bida Un di adorashon. estilo de vida de adoración. Un bida di gradisimentu. Una vida de Ami tabata gradicimiento. bisa Dios danki. Yo le decía a Dios, Mi no ta gracias. komprondé kiko ta pasando. Yo no entiendo lo que Pero pasa. ainda mi ta konfia pero den bo. todavía sigo confiando Ainda mi en ta ti. spera den bo. Todavía sigo esperando Ainda en mi ti. konfiansa ta Todavía den bo. mi confianza está Mi en ti. konfiansa no ta Mi den hende. confianza no está en las Mi personas. konfiansa no ta den kos. No está en cosas. Mi ta hisa mi bista. I Levanto mi pon'é vista riba esun y lo pongo ku ta mi ayuda. en aquel que E es mi kreador ayuda, di shelu el i tera. creador de cielo y tierra. E Dios di Abraham, Es el Isaac Dios i de Jacob. Abraham, Isaac y Jacob. E úniko i berdadero Dios. El único verdadero Den e Dios. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. I nos tur ta bisa. Y todos decimos Amèn. Amén. I amèn. Y Gloria amén. na Señor. Gloria al Señor. Thank you, Jesus. Gracias, Señor Jesús. Thank you, Jesus. Gracias. Aleluya. Aleluya. Por ta tin hende akinan. Quizás hay personas aquí Ku bo mester entregá bo bida na Hesus. que todavía necesitas I bo no a hasi esaki ainda. entregar tu vida a Jesús y no lo hiciste todavía. Mi ruman, Mi hermano, desishon di mas grandi di ser la humano. decisión más grande del ser humano No ta un hipotek. no es una hipoteca, No ta kaba universidat. no es terminar una universidad, No ta ni sikiera kumpra un outo. no es ni siquiera comprar un carro. E desishon di mas grandi. La decisión más grande Ku e ser humano mester tuma. que el ser humano tiene que Esun di tomar salbashon. es el de salvación. Si bo ta akinan Si estás aquí i bo no a tuma un desishon pa Kristu y no ainda. tomaste una decisión Awe para nochi Cristo bo todavía, hasi esei. esta noche lo puedes hacer. Rumannan 30 i piku aña pasá. Hermanos, treinta y pico de años atrás, Patras di mi kurá. en mi patio atrás de mi casa, M'a invitá Hesus bin den mi kurason. le invité a Jesús a venir en mi I corazón. m'a hasié di un forma raro. Y lo hice de una forma rara, Pero el a komprondé. pero él me entendió Ku mi tatin mester dje. que, él, que yo lo M'a bis'é si necesitaba. bo t'ei riba di bèrdat. Yo le dije, si tú estás ahí de verdad, Si bo ta eksistí di si bèrdat. existes de verdad, Laga mi stima mi kasá bèk. hazme amar a mi esposa de nuevo. I m'a bis'é si bo mester mi kurason p'esei. Y le dije, si necesitas mi corazón para eso, At'é aki bai kuné. míralo aquí, tómalo, llévatelo. Asina m'a bin na Kristu. Así entregué mi vida a Cristo. El a vertaal loke m'a bis'é. Él tradujo lo que yo le I kon mi dije. sa esei? ¿Y cómo lo sé? E echo ku e siguiente mainta. El hecho que la siguiente mañana Mi no tabata e mesun hende mas. ya no era la misma persona. M'a lanta más. ku un vishon. Me levanté con una Ku mi visión matrimonio no ta bai abou que ni mi atras matrimonio mas. no va abajo Ma mi ni matrimonio atrás, lo bai dilanti pero va adelante i y lo bai arriba. ariba. En el nombre I de huntu ku Jesús. esei mi tatin un goso den mi Y kurason. junto con eso tenía un gozo en mi corazón. Despues di dianan, y después de m'a bin días, komprondé ku tabata e goso di mi entendí salbashon. que era el gozo de mi Ku el a salvación. pordoná mi pikánan. Que me perdonó I mis ku den e momento pecados. mi tabata un Y yu que di en Dios. ese momento Un yo me kriatura convertí nobo. en un hijo de Ku a haña Dios. un milager Una grandi di criatura Dios. nueva que consiguió un Si milagro abo de ta e Dios. persona ei. Si tú eres esa persona, Awe bo por entregá bo bida hoy na tú dje. puedes entregar tu vida a I Él. mi ke bisa bo esaki. Y te quiero decir esto. Niun hende ku a konfia Kristu. Nadie que confió en Cristo, Si ainda e hende ei todavía esa persona ku a sali desapuntá no a nase. que salió desapuntado no ha Hende no ta nacido. eksistí i lo no Porque esa eksistí persona nunka. no existe ni existirá Pasobra nunca. Jesucristo Porque nunka Jesucristo a abusá di niun hende. nunca abusó de nadie. Nunka a bandoná niun Nunca hende. abandonó a Nunka nadie. desampará niun Nunca hende. desamparó a Nunka nadie. desapuntá niun hende. Nunca desapuntó Por ta a bo no ta nadie. komprondé su Quizás no kamindanan. entiendes sus Pero caminos. nunka e ta laga bo pero bandoná. nunca te va a Nunka e ta dejar laga bo abandonado, desampará. ni desamparado. Awe, Hoy, mi ta komprondé ku bo no ta konfia hende. yo entiendo que no confías a las personas, Pero tin un hende ku bo por konfia. pero hay una que tú puedes confiar. I esei ta Uno. Jesucristo. Y ese es Jesucristo. Awe, no bai kas bèk. Hoy, no regreses a casa Mesun manera ku bo a bin. de la misma forma que viniste. Si bo mester ainda Si pa necesitas entregá bo bida. entregar tu Si vida, abo ta e persona si ei, tú eres esa persona, djis hisa bo man na laira. simplemente levanta tu mano I mi lo guia bo den y te orashon di fe. guiaré en la oración de Un fe. orashon mihó ku m'a hasi patras di mi kura. Una oración mejor de la que hice detrás Si de abo ta e persona, djis hisa bo man. Si tú eres esa persona, levanta tu Por ta bo ta mano. online, por ta bo ta Quizás akinan. estás en línea. Danki pa bo man. Gracias por tu mano. Ken mas mester hisa nan man? ¿Quién más necesita No levantar mester su sinti mano? obligá. No tienes que Esaki ta un sentirte obligado. invitashon. Esto es una E ta invitación. djis un invitashon. Es solo una invitación. I mi ke bisa bo esaki. Y te quiero decir esto. Despues ku m'a haña e milager di mi matrimonio. Después que recibí el milagro de mi matrimonio, Despues ku m'a haña e goso di mi salbashon. después de que conseguí el gozo de mi A salvación, kuminsá lesa e palabra di Dios. empecé a leer la palabra de Dios I m'a bin deskubrí y descubrí ku e milager mas grandi ku mi tatin mester. que el milagro más No grande tabata que yo esun di necesitaba matrimonio. no era el de matrimonio, Tabata esun di mi salbashon di mi era el de alma. la salvación de mi Dor ku mi vida. tabata un ateista. Porque yo era un ateísta. I mi tabata kana den mundo di skuridat. Y caminaba en mundo de oscuridad. Mi tabata kere den kosnan mas pió ku yoga, shonnan. Yo creía en cosas peores que yoga. Mi tabata hasi meditashon trasendental. Hacía meditación I trascendental. mi ta bayendo pa hasi meditashon, nan ta yama e siddhis, un kos mas avansá ku esei. Y iba a hacer eh, otras Mi cosas tabata más bai den avanzadas que eso. montañanan haltu. Iba a las montañas altas Bai meditá den kosnan di kung fu ku konan a bruá. meditar en cosas de kung fu, esas cosas P'e locas. motibu ei Hesus mester hasi mi libro, so mi tata mal mará. Por ese motivo Dios me tuvo que liberar porque estaba Si amarrado, algo pero lo a bien pasa mi, amarrado. lo m'a bai stret fièrnu. Si algo me hubiera pasado, hubiera ido Pero Dios derechito tin al infierno. miserikòrdia di mi. Pero Dios tuvo misericordia de mí M'a bin deskubrí y ku descubrí e salbashon di mi alma que la salvación de mi alma ta e milager era ese milagro mas grandi más ku e grande ser humano por risibí. que un ser humano puede recibir. I Hesus a stima bo asina tantu Y Jesús me amó tanto ku el a laga su lugá di kònfòrt. que dejó su lugar de El a confort, stòp di ta Dios, dejó de ser Dios bini na un krus y vino a una i cruz muri pa mi i y pa bo. murió por mí y por ti. Asina tantu stima bo. Tanto así te Asina ama. tantu stima nos. Así tanto nos ama. No bai kas No te vayas a la sin casa Cristo den bo sin kurason. Cristo en tu corazón. Ya si bo a hisa bo man, Y si levantaste tu mano si bo falta his'é, bo por his'é ainda. y si todavía quieres Hasi levantarlo, lo orashon puedes aki huntu levantar. ku mi. Haz esta oración en voz alta junto conmigo. Bisa huntu ku mi, Tata Dios, Di conmigo, Padre Dios, mi ta kere den bo. creo en ti I mi ta kere y creo den bo plan di salbashon. en tu plan de salvación. Mi ta kere den Hesus Creo en Jesús komo mi úniko Salbador como mi único i Salvador mi úniko Señor. y mi único Señor. Hesus awe, Jesús hoy, manera bo a entregá bo bida pa mi na así krus, como tú entregaste tu vida para mí en la cruz, asina mi ta bin dilanti bo así vengo delante i de mi ti ta entregá mi bida na y bo. entrego mi vida a ti. Laba mi ku bo sangre Lávame con tu presioso. sangre preciosa. Pordoná mi mi pikánan Perdóname mis pecados i hasi mi un y hazme kriatura una criatura nobo. nueva. Mi ta kere awe Creo ku hoy na e krus di Kalvario que en la cruz del bo no a bin Calvario pa kondená mi, no viniste pero para bo a bin pa salba condenarme, mi. pero viniste Mi para ta kere ku na e salvarme. krus di Kalvario Yo creo que en la cruz del bo Calvario a salba mi. me salvaste. I awe mi ta risibí Y hoy recibo e promesa di bida eterna. la promesa de vida E eterna. promesa di un bida nobo. La promesa de una E vida promesa di un oportunidat nueva. nobo. La promesa de una oportunidad Mi ta nueva. risibié awe Lo recibo den hoy mi kurason. en mi corazón. Hesus, Jesús, skibi mi nòmber escriba mi den e nombre buki di bida. en el libro de vida. I Hesus desde djawe, Y Jesús desde hoy mi ta duna bo e permiso te doy el permiso pa mustra mi para que me muestres bo kamindanan. tus caminos. I ami Y yo lo komprometé mi mes me comprometeré di kana den bo de caminar kamindanan en tus caminos pa medio di obedensia. por medio de Den e obediencia. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki Hesus. Gracias Jesús. I huntu ku nos tur bo ta bisa Y juntos Amén. decimos amén. I amèn. Y amén. Gloria Aleluya. na Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Rumannan, nos ta bai sera. Hermanos, vamos a cerrar. Awe tabata un dia maravioso. Hoy fue un día maravilloso I mi ta konfia y confío ku e orashon ku nos a hasi awor que aki esta nan oración que hemos hecho aquí a obra un milager. obró milagros. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Amèn. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Tata, awe nochi. Padre, en esta noche Nos ta entregá bo e anochi akinan. en- te entregamos esta noche Konfiando ku e confiando palabra aki a yega que esta palabra na e lugá korekto. llegó al lugar Den correcto. kada kurason. En cada corazón. I danki pa kada Y jornada. gracias para cada jornada. I danki pa fe. Y gracias por fe. Pa kada jornada. Para cada jornada. Laga nan sa. Que sepan Ku abo ta den kontrol. que tú estás en Di control nan jornada. de sus jornadas. Tanten ku nan jornada. Mientras que su jornada Wòrdu kombiná se, sea combinado ku fe. con fe. Den e nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. E siman aki. Esta semana, Laga ta un siman que sea una semana dinámiko dinámica pa motibu di fe. por motivo de Laga fe. ta un siman di oportunidat. Que sea, sea una Laga ta un semana siman di portanan de habrí. oportunidades y puertas Den e abiertas. nòmber di Jesucristo. En el nombre de Jesucristo. Ta bendishoná bo pueblo. Bendigo tu pueblo. I duna bo danki pa bo Y te pueblo. doy gracias por tu Den pueblo. e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn. Amén. I amèn, I rumannan. amèn. Dios bendishoná Dios bo les bendiga rikamente. ricamente. Te mañan, 4 i mei. Hasta mañana a No las di cuatro y atardi, di media mainta. De la mañana. Aleluya. Aleluya.